Dear learners, welcome to today's session. So, what are the reason we had left out two class of ESO 14? So, I must welcome to Dr. Manas Dakwa. No doubt he is a very excellent academic counselor. I definitely will enjoy. His class already he has taken sixth class. So, today or tomorrow you are going to take another two class. So, today sir is going to teach you the block last block, and tomorrow again he will present the first block what was left it out. So I request to Manas sir to today he will start his last block, and no doubt everybody is in panic. Now the corona is spreading like anything. So I just pray to God to have all my learners should stay safe, stay home, and stay healthy. And no doubt, due to this corona or due to this pandemic, definitely he has taught some new things because teaching believes only on face-to-face interaction. So that teacher community, this fraternity, never depend much in the technology. But it's a, definitely you are facing problem, but bearing, that some positive things come out this technology. Now the breaking the gap, the bridge. This is it is possible because we can join each other either through Google Meet or Zoom or whatever the technology is available. So with this technology, so definitely you are interacted each other, and you can learning is going on. It's a it's an ongoing process, never ends. So we are not feeling alone. So something when a productive work you are doing. So I must thanks to our regional director. He's encouraging us. Our regional center staffs all are putting hard work for our learners. Our learners should not feel alone. That's why you had started this online counseling classes. So if anybody is taken years of 15 and 29, there is a one class left it out. So you can join for years of 15 for 29 at 5 p.m. Okay. So with these words, once again, I must thanks to Dr. Manas for his kind cooperation out of his busy schedule. He's giving time to IGNO. So really, I am thankful to you, sir. And I hand over the session to Dr. Manas. Okay. So, good evening, learners. So, today we'll start our block 8, social mobility. So, till now, we have completed our many units. Okay. So, we discuss about stratifications, forms of stratifications, then some theories related to stratification means approaches. Then we discuss about what is class and caste. Okay. So, today we'll discuss about social mobility. Okay. So we'll discuss about what is social mobility. So in our block 8, so there are 4 units. So first we'll discuss about what is social mobility, what are the concepts, typologies, the social mobility kete prakar, okay, types kete prakar achi, what exactly difference between mobility and social mobility. State ଆମେ discussion କରିବା. Then we'll discuss about social mobility in caste and class. Then we'll discuss about the factors or forces, what are the factors and forces which promote mobility, and finally consequences. The कौन सब factors ଅଛି mobility ବା ଗୋଟେ social mobility କାହିଁକି ହଉଛି ଆଉ ତାର consequences କଣ, ତ ସେଇଟା society ରେ କଣ effect କରୁଛି. ତ we will start with the concept. So social mobility means what, ମୁଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି mobility, there are various type of mobility. Mobility means movement. Okay. Demographic mobility भी ହେଇପାରେ. Demographic mobility ଯେମିତି migration, ତ ତାକୁ ଆମେ କହିବା demographic mobility. Okay. So that is not social. ତ ଗୋଟେ place ରୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଯିବାକୁ ଆମେ ତାକୁ mobility କରୁଛେ. But when we are social, ଯେତେବେଳେ ଆମେ social add କରିଦଉଛେ, then ଆମକୁ ଜାଣିବାକୁ ପଡେ ଯେ this is related to direct society. So when there is mobility in our social structure, okay, the learners এটা ବି confuse ହଉଥିବ ଯେ structure, functions, new terms. The structure ମାନେ କହିବାକୁ ଗଲେ ଆମ society ଗୋଟେ structure ଅଛି, hierarchy. ଆମେ ଯେମିତି first study କରିଥିଲେ stratification ମାନେ ହଉଛି strata ବା different structure of the society. So when there is movement, ଯେତେବେଳେ movement ହୁଏ ଗୋଟେ structure ରେ, structure simple terms ଆମେ ଯଦି କହିଦବା
कास्ट स्ट्रक्चर हो क्लास स्ट्रक्चर हो कास्ट स्ट्रक्चर आम देखा जी कास्ट स्ट्रक्चर आम कौन जमी डिफरेंट कास्ट अच्छा तो सेटा स्ट्रक्चर जदि आम एग्रेरियन स्ट्रक्चर कहवा गोटे एग्रीकल्चर सोसाइटी केमी स्ट्रक्चर अच्छी आम जब क्लास कहवा तो क्लास स्ट्रक्चर कौन ना जमी कहते हायर मिडिल रिच सो व्हेन देयर इज ए मूवमेंट तो मोबिलिटी ऑलवेज नॉट अपवर्ड इट्स मे बी अपवर्ड एंड डाउनवर्ड तो आम टाइपोलॉजी से पढ़ा बट सिंपली आग जाना जे सोशल मोबिलिटी so social mobility means what now when an individual or a group or a community move from one strata to another strata in the social structure एटा इंडिविजुअल भी हो गोटे लोक भी तार स्टाटस चेंज कर गोटे ग्रुप भी कर गोटे कम्युनिटी भी एट ए टाइम चेंज कर सो ये जो मूवमेंट हूँ आम तो कहे सोशल मोबिलिटी बा मूवमेंट ऑफ इंडिविजुअल पीपल और इन द सोशल स्ट्रक्चर सेटा तापर आम जब टाइपोलॉजी देखा यहाँ तो जस्ट सिंपल टर्म्स मुझे बुझेदेली तो आम जब टाइपोलॉजी देखा आमर टाइप्स केते प्रकार अच्छी मोबिलिटी तो तार डिफरेंट माने क्राइटेरिया अच्छे फॉर एग्जांपल ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रैटिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ स्पीड हो ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्शन तो एमती बहुत सारा अच्छे तो फास्ट आम देखिए ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्शन माने को डायरेक्शन रे सोशल मोबिलिटी होउची सोसाइटी रे तो आम देखा जी ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्शन तो ताले देन टू टाइप ऑफ मोबिलिटीज आर देयर वन इज हॉरिजॉन्टल मोबिलिटी एंड अनदर इज वर्टिकल मोबिलिटी तो यहाँ हूँ फर्स्ट टाइपोलॉजी ऑन द बेसिस ऑफ डायरेक्शन को डायरेक्शन रे मोबिलिटी होउची तो हॉरिजॉन्टल मोबिलिटी मींस व्हाट ना देयर इज मूवमेंट बट देयर इज नो चेंज ओके मींस सिमिलर चेंजेस होउची ओके गोटे पोजीशन रे मु जेमिति एग्जांपल भी देइतिली हॉरिजॉन्टल माने सेम डायरेक्शन रे चेंज होबो सेठी अपवर्ड न थाए कि डाउनवर्ड न थाए सेम डायरेक्शन रे जाए सेटा होची हॉरिजॉन्टल मुझे एग्जांपल देइथिली जेमिति माने एटलीस्ट गोटे प्रोफेशन रे रही कि खाली जस्ट पोजिशनल चेंज होउची बट सेठी स्ट्रक्चरल चेंज होउनी बट जदि वर्टिकल देखिबा देन वर्टिकल बोथ अपवर्ड हे पारे डाउनवर्ड हे पारे तो एग्जांपल भी मैं देइथिली सपोज इन द प्रोफेशन रे जदि धर सपोज आज टीचर देन ब्यूरोक्रेट देन पॉलिटिशियन और एमिति भी हे पारे प्रमोशन और डिमोशन ए दीटा होची one example of vertical mobility ro so in this way on the basis of direction there is mobility in the society so एटा individual रो हे पारे group रो हे पारे बा गोटे community रो भी हे पारे same direction तापर आउट होची on the basis of speed okay speed माने rate हम जो कोचे rate को रेट रे मोबिलिटी होउची माने मूवमेंट होउची गोटे स्टेटस रो गोटे स्टेटस को जो मूवमेंट होउची एटा स्पीड अनुसार हुए तो स्पीड अनुसार भी मु आउट एग्जांपल दे दिबी यार कोन ना स्पीड अनुसार जे हम देखिबा इंटर जनरेशनल आउ इंटर जनरेशनल मोबिलिटी यार गोटे एग्जांपल आसीयो केमिति आ सहित आउरी गोटे जिंस ऐड करबी जेमिति मु एग्जांपल देथिली कल्चरल लैग जो गोटे कहिथिली तो जो स्पीड ऑफ मोबिलिटी एटा वैरी करे सोसाइटी टू सोसाइटी तो कल्चरल लैग में मैं ऑलरेडी कही जे कल्चरल लैग मींस व्हाट ना व्हेन देयर इज ए गैप बिटवीन टू कल्चर तो इन सोसाइटी रे हमर मटेरियल कल्चर भी अछि नॉन मटेरियल कल्चर भी अछि तो मटेरियल कल्चर कोन ना जति कि हमर जति कि सब मटेरियल जिंस रहला ओके सपोज वेल्थ हो कि इंफ्रास्ट्रक्चर हो जोड़ा माने व्हिच आर विजिबल एंड व्हिच आर चेंजेबल तो सेटा मटेरियल नॉन मटेरियल कोन ना व्हिच आर नॉट विजिबल फॉर एग्जांपल लाइक कल्चर हो रिलीजन हो customs हो these are present in the society but हमें तो देखि पान कि जानि पान but still it is one of the important part of our society so when there is a gap between these two culture kana material culture बहुत fast जाए बहुत fast change हुए it easily accepted the change but non material culture कौन ना it will change kana हम कहते change is the unchangeable of nature change is must but it vary from society to society तो सेମିତି नॉन मेटेरियल कल्चर कस्टम हो ट्रेडिशन हो एगुड़ा को चेंज हो गोटे टाइम लगे तो से जो सोशल मोबिलिटी हो गोटे इंडिविजुअल हो गोटे ग्रुप रो बा कम्युनिटी रो एटा डिपेंड करे कल्चर ऊपर तो से कल्चर अनुसार ही मोबिलिटी आसता है बा मूवमेंट होता है तो से मुझे एग्जांपल देते इंटरनेशनल इंटर जनरेशन तो इंटर मीन्स व्हाट ना मोर जनरेशन ओके सो मोर जनरेशन भीतर फॉर एग्जांपल्स लाइक फो फादर्स
father and their children. So आंको भितर जो mobility टा हुए एटाକୁ intergenerational कहे. So different generation रे केमिति mobility होची. Maybe forefathers जो थिले ବା grandparents. So grandparents का जहाँ status थिला father का status टिके enhance ହେଲା बढ़िला. Then their children का status टिके बढ़िला. तो एटा upward भी ହେଇପାରିବ downward भी ହେଇପାରିବ. Suppose grandparents they are very rich, class structure ଯଦି ଦେଖିବା rich ଥିଲେ, then fathers then son, ତ son ଆସିଲା ବେଳକୁ suppose poor ହେଇଗଲା, ତ ଏଇଟା କଣ ନା intergeneration ଭିତରେ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ mobility ହୁଏ status ରେ, ସବୁବେଳେ ମାନେ ତ mobility ଟା ସବୁବେଳେ structure ରେ ହୁଏ status ରେ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ମୁଁ already class ରେ ବି କହିଥିଲି structure and function. ତ structure ମାନେ କହିଥିଲି society structure କଣ, ଆଉ ତା ସାଙ୍ଗରେ ବି କହିଥିଲି functions, so functional theory ଯେମିତି ପଢିଥିଲେ, ତ ସବୁ status ସାଙ୍ଗରେ ଗୋଟେ role attach ହେଇକି ଥାଏ, ତ ସେଇ society ଅନୁସାରେ ମାନେ generation ଅନୁସାରେ ସେ status role ରେ changes ଆସିଥାଏ, ତ ସେଇଟା ହେଲା intergenerational mobility. Intergenerational mobility means what? Now when there is mobility within the same generation, so ସେଇଟା ହଉଛି group mobility ଯୋଉଟା କହିଲି intergenerational, but intra ଟା ହଉଛି individual mobility. So ଗୋଟେ individual ର ତାର status କେମିତି ତା generation ହିଁ change ହଉଛି, how the status is changed means enhanced, means increased or decreased. ଯେମିତି example ଦେଇଥିଲି intergenerational ରେ the teacher, then bureaucrat, then politician ହଉ, ତ ଏଇଟା ହେଇଗଲା intra means within the generation. ତ ଗୋଟେ ହେଲା କଣ ନା on the basis of କଣ, on the basis of direction, horizontal vertical, ଆଉ ଗୋଟେ କଣ what now on the basis of culture. So culture ଉପରେ depend କରେ, ତ ମୁଁ ଆହୁରି ଯେମିତି example କି western culture, so which culture is by the people or groups? Western culture. The Western culture is dominating over Indian culture. The Indian culture रे तो changes काहेंगे late ହେଲା. For example ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି industrialization started in Europe, in Western countries. Why? Na because they adapted change, they easily change according to the situation, according to demand ସେମାନେ change କଲେ. But Indian culture is very traditional, so because of our culture our rate of change is very slow, because we are culture bound, we are religious bound, so for that reason the change, the rate of change is very slow, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ହେଇପାରିଲାନି. ତ ଏଇ ଯୋଉ lag ଟା ଆସିଲା, ତ lag କଣ ପାଇଁ ଆସିଲା ନା it is because of this culture. So speed of culture ବି ବା speed of mobility ବା movement vary करे society की society. For example ଆମେ ଯଦି କହିବା ବହୁତ ସାରା factors ଅଛି, ଯେତେବେଳେ ଆମେ factors discussion କରିବା ସେତେବେଳେ ଆମେ କରିବା. For example like technology. So Indian culture is very traditional. Okay, caste ridden society. So there are very restrictions. There is taboos are there. Many things are there. But because of technology, so you have a doubt that technology द्वारा केमिति change आसिला. So first thing is what ना हमर जो caste ridden society थिला, हमें already class रे हमें discussion कर देइछे, जो caste ridden society थिला, जो strictness थिला, restrictions थिला, कौन पे थिला ना, it is because of this lag between caste माने जो gap टा थिला, କାରଣ interaction ନଥିଲା ଆମର caste system ରେ, ଯେମିତି କହିଲି there are restrictions on inter relationship. ତ relationship ରେ जो restriction ଟା ଥିଲା, how it is reduced, ନା it is because of technology. କେମିତି ନା for example ଯେତେବେଳେ Britishers when come to India, ଯେତେବେଳେ Britishers ଆସିଲେ, so trains, railways ଆସିଲା, okay, waterways discovery ହେଲା, ତ ବହୁତ ସାରା factor ଯୋଉଟା କଣ କଲା ନା ଏଇ ଯୋଉ gap ଟା ଥିଲା, जो mobility ହେଇ ପାରିନଥିଲା ଗୋଟେ caste ରେ, it is because of restriction on inter relationship, ସେଇଟା reduce ହେଇଗଲା, because all are traveling in the same train, same railway they use. So higher caste हो, lower caste हो, ବା higher rich class हो ବା poor class हो, so all are traveling the same. तो ଏଇଠି ଆମର ଟିକେ change ଆସିଲା, there is change in our attitude, there is change in our culture. So slowly Indian culture change ହେଲା, but there is change, but we easily accepted Western culture. It may be Western education हो ବା Western ତାଙ୍କ culture हो, okay, ତାଙ୍କ food habits हो, dressing habits हो, ଆମେ easily ତାକୁ accept କଲେ, but it will take time. So till now now we are in 2020, okay, after independence from 1947 to till now, okay, so still
there are some means social evils বা ଆମେ ଯୋଉ କହିପାରିବା ମାନେ କିଛି ଏମିତି ପ୍ରଥା ଯୋଉଟା still ଅଛି ଯୋଉଟାକୁ ଆମେ ଏବେ ବି ମାନୁଛୁ ଆମେ ଏ ଯାଏଁ ବି ତାକୁ ଛାଡିନୁ ଏଇଟା କଣ ପାଇଁ ନା it is because of our culture still our still we are religious minded okay so India is a secular country but still people are fighting for religion ତ ଏଇଟା କଣ ନା ଆମର ଏଠି ଆମର ଚେଞ୍ଜ ଆସିଛି ବଟ୍ ଚେଞ୍ଜ ଟା କେତେ ସ୍ଲୋ ଦେଖ बट ଆମେ ଯଦି ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ କଲଚର ଦେଖିବା ଆମେ ତାକୁ ଇଜିଲି ଆଡପ୍ଟ କରିଦେଲେ ଏନିଥିଙ୍ଗ ଏଲ୍ସ ଫୁଡ ହଉ କି ଯାହା ହଉ ତାଙ୍କ ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଡ୍ରେସିଂ ପ୍ୟାଟର୍ନ ହଉ ଯାହା ବି ହଉ ସେଟାକୁ ଆମେ ଇଜିଲି ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିଦେଲେ କାହିଁକି ନା ଏଇଟା କଲଚରାଲ ଇଫେକ୍ଟ ସୋ ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ କଲଚର ତମ ସ୍ପିଡ ଆଉ ଚେଞ୍ଜ ଟା ବି ସେମିତି ହୁଏ ସିମିଲାରଲି ଯଦି ଯୋଉ କହିଲି ଅନ୍ ଦ ବେସିସ୍ ଅଫ ସ୍ପିଡ ରେ ଇଣ୍ଟର ଜେନେରେସନାଲ ବା ଇଣ୍ଟର ଜେନେରେସନାଲ ତ ଏଇଠି ବି ଆମେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖିବାକୁ ପଡିବ ଯଦି ଧର ଇଣ୍ଟର ଜେନେରେସନାଲ ମୋବିଲିଟି ଟା ବି ସେମିତି ଡିପେଣ୍ଡ କରେ କଲଚର ଉପରେ if our previous generation is very traditional orthodox ଆମେ କହିପାରିବା then next generation ବି ସେମିତି ତ ମାନେ କଣ ନା ଯୋଉ ଚେଞ୍ଜ ଟା ଫାଷ୍ଟ ହେଇପାରିବନି କାହିଁକିନା we are bound by our culture and traditions so that is a major effect same thing also if our previous generations are very advanced very modern so similarly next generation will also be modern ତ ଏଇଠି ମୋବିଲିଟି ଟା ଟିକେ ଫାଷ୍ଟ ହବ ସିମିଲାରଲି ଆମେ ଯଦି ଇଣ୍ଟର ଜେନେରେସନ ବା ସେମ୍ ଜେନେରେସନ କଥା କହିବା ତ ସେଇଠି ବି ମୋବିଲିଟି ଡିପେଣ୍ଡ କରେ ଆମ କଲଚର ଉପରେ ସୋ ଆମେ କୋଉ କଲଚରକୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛେ ଟ୍ରାଡିସନାଲ ଅର ମଡର୍ନ ସୋ ଏଇଟା ଥିଲା କଣ ନା ଅନ୍ ଦ ବେସିସ୍ ଅଫ ସ୍ପିଡ ତାପରେ ଆହୁରି ବି ବହୁତ ସାରା ଆହୁରି ସେମିତି ଟାଇପୋଲୋଜି ଅଛି ଏଇଟା ଅନ୍ ଦ ବେସିସ୍ ଅଫ ସ୍ପିଡ ହେଲା ଯେମିତି ଆମେ ଡିସ୍କସନ କଲେ ସେମିତି ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ସ୍ପନ୍ସର୍ଡ ଆଣ୍ଡ କଣ୍ଟେଷ୍ଟେଡ ମୋବିଲିଟି ଓକେ ସୋ ହ୍ୱାଟ ଇଜ ସ୍ପନ୍ସର୍ଡ ଆଣ୍ଡ କଣ୍ଟେଷ୍ଟେଡ ମୋବିଲିଟି ତ ତାର ବି ମୁଁ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇ ଦଉଛି sponsored means what now when we sponsor someone to move upward suppose ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ଅଛି ବା କାଷ୍ଟ ଅଛି ଆମେ ତାଙ୍କୁ ପୁsh କରୁଛେ ସେ କେମିତି ଉପରକୁ ଯିବ ତ ସେଟା ଆମେ ତାଙ୍କୁ ସ୍ପନ୍ସର କରୁଛୁ ଓକେ ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ମୁଁ ଯେମିତି ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇଥିଲି ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ in caste system is very strict system very exploitative systems so those who are belongs to the lower caste okay so they are exploited by the higher caste people so then it is not possible to change their status because it is a closed system caste system so how to improve their status na through sponsor ଯେମିତି ଆମେ କହିପାରିବା ଯେମିତି କହିଥିଲି ଆମର ଯୋଉ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନାଲ ସେଫଗାର୍ଡସ୍ ଅଛି ବା ପ୍ରୋଟେକ୍ଟିଭ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ଆମେ ଯୋଉ କହୁଛେ ଆମେ ତ ଅଲରେଡି ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ବିଷୟରେ ପଢିଛେ ଜେଣ୍ଡର ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ଦେନ୍ ଏଥନିସିଟି ଏଥନିକ ସେଗୁଡା ପଢିଥିଲେ ଆମେ ସବୁ ତ ତା ଦେହରେ ଯୋଉ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ଟାକୁ ଆମେ ହାଉ ଟୁ wi ରିମୁଭ ଦିସ୍ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ନା it is only through our constitutional measures so constitutional measures can take the example of for example reservation for backward caste or lower caste so that they can enhance their status so এটা ଆମେ ତାଙ୍କୁ ସ୍ପନ୍ସର କରୁଛେ ଯେ ତମେ ଅପୱାର୍ଡ କୁ ଯାଅ ଗୋଟେ ଚାନ୍ସ ଦିଆଯାଉଛି ବା ତାଙ୍କୁ ମୋଟିଭେଟ କରାଯାଉଛି ତମ ଅପର କାଷ୍ଟ କୁ ଯାଅ ତ ଏଇଟା ହେଇଗଲା ସ୍ପନ୍ସର୍ଡ ମୋବିଲିଟି ଆଉ ଗୋଟେ କଣ କଣ୍ଟେଷ୍ଟେଡ ମୋବିଲିଟି ନା କଣ୍ଟେଷ୍ଟେଡ ମୋବିଲିଟି ଇଜ ହ୍ୱାଟ ନା achieve something through achievement ମୁଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି ascribed status ଆଉ achievement status so ascribed status means what the caste ଆଉ achievement status ହଉଛି class so this sponsored mobility is applicable for caste system to increase their status ବା ତାଙ୍କ status କୁ enhance କରିବା ପାଇଁ ତ ଆମେ sponsor କରୁଛୁ ତାଙ୍କୁ similarly ଆମେ ଯଦି କହିବା similarly there are seats or reservations in our political system for examples like voting ହଉ elections ହଉ ତ ତା ଦେହରେ କେମିତି ନା ତା ଦେହରେ ଯୋଉ ରିଜର୍ଭେସନ ଅଛି reservation for weaker sections we had already discussed about weaker sections who are the weaker sections ଯେମିତି କହିଥିଲି those who are scheduled caste scheduled tribe minorities women children so these are weaker sections so how to improve their status how to enhance their status this is only possible only through sponsoring okay ଯେମିତି କହିଥିଲି women reservation okay so women are excluded from political participation voting ହଉ ବା elections ହଉ ତା ଦେହରୁ ସେମାନେ exclude ହଉଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ସେତିକି rights ମିଳୁନଥିଲା ବା empowerment ମିଳୁନଥିଲା so how it is possible only through reservation
रिजर्वेशन इन पंचायती राज हो, रिजर्वेशन इन लोकसभा राज्यसभा हो, तो ସେଇଠି ତାଙ୍କୁ जो रिजर्वेशन फल स्टाटस टा एनहांस है। तो यहाँ कौन कर स्पॉन्सर करुचे किसी प्रमोट करुचे। टेक द एग्जांपल आम सिंपल वर्ड रे तुम बुझी पारे। फॉर एग्जांपल वी आर स्पॉन्सरिंग सम प्रोडक्ट्स, so there are some products why we are sponsoring. Take the example of take the example of coaching centers. Why we sponsoring? Now we sponsoring because to highlight, popularize करिया पे, तो सेटा ला sponsor। A contested कौन ना, it is open competition, so on the basis of our achievement, on the basis of our talent, तो ସେଇଠି कौन ना आमे हम status टाକୁ enhance करछे। जेमिति कहली क्लास रे, so class is all about not only it is totally different to caste system। Why na, because it is based on achievement। So in class what na, class is based on economic। तो class भी मैं already आगुरु definition देइथिली। class means what na, a group of people those who have similar economic status, economic background, तो तांको थिबो सेटा भी हे परिबो, नले सिमिलर तांकर पॉलिटिकल हे परिबो। तो सेटा जोटा सिमिलर बैकग्राउंड थिबो सेटा को हमें क्लास कहूचे। तो कॉन्टेस्ट जो मोबिलिटी हुए, तो कॉन्टेस्ट मोबिलिटी कौन ना, ऑन द बेसिस ऑफ अचीवमेंट रे हमें किछि अचीव करूचे, तो सेटा कहला कॉन्टेस्ट मोबिलिटी हमें कहूचे। तापरे आउ गोटे होची कोन ना, ऑन द बेसिस ऑफ एब्सोल्यूट, आउ गोटे होची रिलेटिव। ओके, so this is also one form of mobility। तो absolute और relative mobility माने कौन ना, absolute mobility means what ना, a person or a group of individuals, so there is change in their, mean there is change in their economic or social or political status, but तांको status टा सब constant थाए, absolute एक थाए। जेमिति मो poverty रे example देथिली, absolute poverty means what ना, those who are not able to fulfill their basic needs, food, clothing and shelter। so ଏଇଠି ତାକୁ ଆମେ କେମିତି relate କରିବା ନା, absolute ମାନେ କଣ, for example a individuals तार income रे किछि increase होउची। for example he is a he or she is salaried person, income is 10,000, okay, but सेठी increase है कि 20,000 डला 30,000 डला, but सेठी change किछि आसुनी तांकर, absolute माने absolute है कि रहउची सेम, जो तांकर status टा बा condition टा सेम ही रहउची, किछि improvement आसुनी, जस्ट टिके खाली स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग टिके चेंज होउची, बट स्टेटस सेम रहउची। बट रिलेटिव मोबिलिटी कौन ना, मु जेमिति कहिदिली व्हेन वी रिलेट विथ अदर्स, तो सेतले आमे ताको कहउची रिलेटिव पॉवर्टी कहउची। सेमिति तो मोबिलिटी भी पॉसिबल केमिति ना, रिलेट करी, व्हेन वी रिलेट, ओके। सो व्हेन रिलेट विथ अदर्स आइदर वी मोटिवेटेड और डिमोटिवेटेड। आमे जदि मोटिवेटेड हवा ताले हाई स्टेटस की जीवा, जदि आमे जन को देखि डिमोटिवेटेड हे जीवा देन डाउनवर्ड मोबिलिटी हे जीवा। ओके, फॉर एग्जांपल जेमिति कहली क्लास स्ट्रक्चर रे, हमर जो क्लास स्ट्रक्चर अछि, सो ए लोअर क्लास, ओके, गोटे पुअर क्लास हु से केबे भी चाहि मो गोटे प्योर क्लास रे रहबो, व्हेन ही रिलेट विथ मिडिल क्लास। सो मिडिल क्लास रो लाइफस्टाइल, देयर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ओके, तांक फैसिलिटीज, सो ऑब्वियसली जने देखि कि कोन से कहबो जे मु केमितो अपर क्लास को जीवी। तो सिमिलरली मिडिल क्लास also trying to reach to the rich class। तो एटा होची आउ बेले बेले कोन हुए ना, डीमोटिवेटेड। सो बेले बेले डीमोटिवेटेड हे कि हम स्टेटस टा कमी जाए। तो एटा होची एब्सोल्यूट, आउट होची रिलेटिव। एब्सोल्यूट मींस देयर इज नो चेंज इन द स्टेटस, बट इन रिलेटिव in relative mobility, so always there is a upward and downward mobility ହେଇଥାଏ। तापर on the basis of stratification, so on the basis of stratification କହିଦେଲେ simply class, caste और class। so जेहेतु कहଥିଲି important दीटा forms of stratification होची, गोटे होची caste और class। so on the basis of stratification caste system आसीगला। तो caste system रे हमें already we have discussed about what is caste, what are the features of caste। so जेमिति कहଥିଲି it is a hierarchy, okay, hierarchical structure। stratification means there is hierarchy, stratification means there is inequality। A class means what? Now class also a hierarchical structure, but there is change। Caste is closed systems. There is no possibility of change of status. Okay, but in class system, there is chance. There is chance on the basis of our talent।
So ଏଇଟା ହଉଛି କଣ ନା on the basis of stratification ରେ ହେଲା। ତ ଆମେ discussion ରେ absolute, relative, then sponsored, then contested, then on the basis of direction, ତାପରେ on the basis of speed। So ସେମିତି ଯେମିତି ଆମେ କହିବା contested ଆଉ ଯୋଉ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ଯୋଉ କହିଲି contested ଆଉ sponsored ଭିତରେ ବି ସେମିତି ଆଉ ଗୋଟେ ବି easy example ଦେଲେ you can clear। Sponsor means what? Now take the example of like any political party or political leader. So we sponsor them. Okay. For examples like coalition government. So we have national parties, we have local parties. Okay. So ଗୋଟେ local party କେମିତି means national level କଣ ଆସିବ ନା it is through sponsor. Okay. ଆଉ contest କଣ ନା contest ମୁଁ already ଯେମିତି କହିଥିଲି contest ମୁଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି Pareto's theory Veblen ମାନେ Pareto theory ଯୋଉ କହିଥିଲି circulation of light। So mobility କେମିତି ହଉଛି ନା it is because of contest। Okay, contest between different political parties to acquire power। So power କୁ ପାଇବା ପାଇଁ କେମିତି ଆମେ contest କରୁଛେ ତ ସେଇଟା ହଉଛି ମାନେ ଯୋଉ circulation of light ରେ ମୁଁ କହିଥିଲି। ତାପରେ ଆହୁରି ଯଦି ଦେଖିବା ଆହୁରି ସାରା ବହୁତ ସାରା ମାନେ ଅଛି social mobility। So in sociology there is a concept, okay, by Bourdieu, okay, P Bourdieu ସେ କହିଥିଲେ capital। ଆମେ ତ generally ଜାଣିଛେ କି what is capital। So capital ବି various type, economic capital, capital means what ନା wealth or something resources ତାକୁ ଆମେ କହୁଛେ capital। ତ capital ସେ ଯୋଉ resources ଟା various type ର ହେଇପାରିବ, economic ହେଇପାରିବ, social ହେଇପାରିବ ଆଉ political capital ହେଇପାରିବ। ତ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ବା ଗୋଟେ କାଷ୍ଟ ହଉ ବା ଗୋଟେ ଗ୍ରୁପ କି ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ହଉ ତ ତାର ମୋବିଲିଟି କେମିତି ଆସିବ ନା ବିକଜ ଅଫ ଦିସ୍ କ୍ୟାପିଟାଲ ଗୋଟେ ରିସୋର୍ସ। ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଆମେ ଯଦି କାଷ୍ଟ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚରରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ମୋବିଲିଟି ତାହେଲେ ଆମେ ସେଟାକୁ ସୋସିଆଲ କହିବା। ଓକେ, ସୋସିଆଲରେ କେମିତି ହଉଛି। ଆଉ ଯଦି ଆମେ କ୍ଲାସ ସିଷ୍ଟମ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଆମେ ସେଇଠି ଦେଖିବା economic capital। economic capital means resources, assets, wealth, money। ତ ଏଇଗୁଡ଼ା ଯେତେବେଳେ ଥାଏ ସେତେବେଳେ ଆମର ମୋବିଲିଟି ହେଇଥାଏ। ଓକେ, ତ ସେ ଇକୋନୋମିକ କ୍ୟାପିଟାଲରେ କଣ ଆମର ମୋବିଲିଟି ଅପୱାର୍ଡ ବି ହେଇଥାଏ ଡାଉନୱାର୍ଡ ବି ହେଇଥାଏ। ତ ଏଇଟାକୁ ଆମେ ସିମ୍ପଲ ଟର୍ମସରେ ଆମେ ବହୁତ ଟାଇମରେ ଆମେ ଇକୋନୋମିକ କ୍ୟାପିଟାଲ ହିଁ ଆମେ ଡିସ୍କସନ କରୁଛୁ। ବଟ୍ ସୋସିଆଲ କଣ ନା ସୋସିଆଲ କ୍ୟାପିଟାଲ ହଉଛି ନା ଗୋଟେ ଗ୍ରୁପ ବା ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଇଟ ଇଜ ନେଟୱାର୍କ ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଆମର ଏନହାନ୍ସ ହୁଏ ଷ୍ଟାଟସରେ ତ ସେତେବେଳେ ଆମେ ତାକୁ social capital କେମିତି ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ indigenous knowledge ହଉ education ହଉ। ଓକେ, ତ ତା ଦ୍ୱାରା ଯଦି ଆମର ଇନକ୍ରିଜ ହଉଛି ଷ୍ଟାଟସ ରେ ତ ସେଇଟା ହଉଛି social capital। ମୁଁ ଆହୁରି ଗୋଟେ ଆହୁରି ଇଜିଲି ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦଉଛି। ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଟେକ୍ ଦ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଅଫ tribes। ଓକେ, so many of tribes are there। tribes ଅଛନ୍ତି, primitive tribes ବି ଅଛନ୍ତି। ଓକେ, so जो tribes ଅଛନ୍ତି tribes are generally they are little bit backward। why na because of their distance from the mainstream society। okay, so they are not educated। I'm not talking about that tribes are means they are not knowledgeous or educated there, but example देवा ପାଇଁ କହୁଛି। so tribes are comparative to mainstream देखले tribes are little bit backward। okay, why na it is because of lack of information, lack of education। ମୁଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି जो କହିଥିଲି why poverty ର जो theory କହିଥିଲି why people are became poverty na because of three reasons। ଗୋଟେ ହଉଛି culture of poverty, because of deprivation and because of dependency। so ଏଇଠି କଣ ନା why the tribal people are there backward na it is because of deprivation, because of deprive, because of exploitation। so ସେମାନେ backward ରହୁଛନ୍ତି। so they are not getting any benefit from the government ହଉ ବା information education ହଉ ତ ନାହିଁ। ତ ଏଇଠି social capital example କାହିଁକି ଦେଲି ନା network। so ଗୋଟେ network ଦ୍ୱାରା ଗୋଟେ group ବା community କେମିତି ତାଙ୍କ status increase ହଉଛି। take the example। so because of ଯେମିତି ମୁଁ sponsor mobility କଥା କହିଲି sponsor ମାନେ ଆମେ ମାନେ ଗୋଟେ status କୁ enhance କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ତାଙ୍କୁ sponsor କରୁଛୁ ବା ତାଙ୍କୁ chance ଦିଆଯାଉଛି। ତ similarly
So how to improve the status of tribes? Now it is through networking. Networking means what? Now, for examples, there are reservations for scheduled tribes. Okay. So, for example, one child or a member of the society, if ସିଏ ଯଦି educated ହେଲା, ତାହେଲେ ସେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ educated କରିପାରିବ, aware କରିପାରିବ। ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି, it not only about tribal people, rural people ହଉ ବା ଯୋଉଠି ହଉ। So they are, why they are so backward? Why they are not aware about uh, their benefits? It is because of lack of awareness. ସେଥିପାଇଁ ଆମେ tribes पर ଦେଖିବା, rural society ଦେଖିବା, superstition is there। ମୁଁ ଆଜି example ଦେଇଥିଲି ଯେତେବେଳେ ଆମର health ଖରାପ ହଉଛି, ତ ଆମେ medicine ନ ଖାଇକି ଆମେ we depend on this local superstitions, ତ ଆମେ ତା ଉପରେ depend କରୁଛେ। ତ ଏଇଟା କଣ ପାଇଁ ହଉଛି? ନା it is because of our lackness, lack of awareness। So ସେଇଥିପାଇଁ if a member, ଯଦି ଗୋଟେ community ଗୋଟେ member, ସିଏ ଯଦି educated ହେଲା, aware ହେଲା, ସିଏ ସମସ୍ତଙ୍କୁ educated କରିପାରିବ। ତା ଦ୍ୱାରା କଣ ହେଲା? ସେମାନେ ତାଙ୍କ rights ଜାଣିଲେ, ସେମାନେ ଜାଣିଲେ ଯେ we are not deprived, we are getting benefits, so, so that their status will slowly increase। ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି on the basis of speed, change ହବ but slow ହବ, but change is there। Okay, so ଏଇଟା ହଉଛି social capital। Okay, so social capital means in simply what? ନା a group of people ବା ଗୋଟେ group ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କ status enhance ହୁଏ through networking। Okay, for example ଆମେ ଯଦି ମୁଁ ଆହୁରି ଯେ example ଦେବି present day society ର, ଯେମିତି ଆମେ କହିବା social media, that is also a network, social network ଆମେ ଯୋଉ କହିପାରିବା। ତ ଗୋଟେ information speedily ଆମ ପାଖକୁ କେମିତି ଆସୁଛି? It is through networking, through circulating। ତ ଆମେ ଜାଣିପାରୁଛେ what is the problem or what are the solutions, ଆମେ ଜାଣିପାରୁଛେ easily within few minutes। It is because through networking। So ସେଇଥିପାଇଁ society ରେ ବି ଯୋଉ mobility ହଉଛି ବା ଯୋଉ movement ହଉଛି, ଆ ପାଇଁ social mobility ବହୁତ ଦରକାର। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି cultural capital, economic capital। economic capital ରେ ଗୋଟେ class ର enhance ହେଇଥାଏ, status enhance ହେଇଥାଏ। and with social mobility, social status ର mobility ହେଇଥାଏ। and and with cultural capital means କଣ? cultural capital means what? The knowledge। okay, so knowledge ବା traditional ବା indigenous knowledge ଆମେ ଯୋଉ କହୁଛେ, ତ ତା ଦ୍ୱାରା ଆମ status enhance ହୁଏ। how? take the example of like ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି culture, Indian culture, western culture। maybe western culture is dominate over Indian culture, but still we have a separate distinct identity in the world। how? because of our culture, because of our traditions। anything you take the example of, for examples like ayush ayush means these are the medicine terms। okay, for example ayurvedic, unani, siddha, yoga। so ଏଗୁଡାକୁ ଆମେ ଯେମିତି rise କରୁଛେ, these are the indigenous knowledge of India। so indigenous it is ସବୁବେଳେ ମନେ ରଖିବ, mobility means ଗୋଟେ individual, ଗୋଟେ group ନା ଗୋଟେ community ବି। so India also a community। okay, nation means we are belongs to one community। ତ ସେଇଠି କେମିତି mobility ହଉଛି? how status? so status କେମିତି enhance ହଉଛି? ନା it is because of our indigenous knowledge। indigenous knowledge means, for example, now whole world know that India is the means we are not only known for our religion, but also we known for our indigenous knowledge। See medicine ho but technology ho, take the example of anything। if we think about science, for examples like math, so zero is invented in India। okay, so all the technologies, advanced technologies are invented in India। why? That is because of our indigenous knowledge। ତ ସେଇଥିପାଇଁ କଣ ନା because of this we known for others। take the example, present example, ଆମେ ଯଦି corona जो pandemic ଚାଲିଛି, ତ ତା ଦେହରେ ବି maybe western countries are developed, but still are they are not managing this pandemic, but India providing indigenous medicine to them। so it means what? we have a separate identity in the world। so now we are working for
means creating medicines. तो अबे ଆମେ ଗୋଟେ example ସୃଷ୍ଟି କରୁଛୁ similarly world yoga day. So world yoga day, yoga is Indian culture, it's a part of Indian culture, but it is now spread worldwide. So through yoga ଆମେ ବହୁତ ରୋଗରୁ cure ହେଇପାରୁଛେ. So it is indigenous. So all these three things, economic capital, social capital, and cultural capital. So three these capitals, simple capital means resources. So through these capitals, we can change our status. Okay. So ये जो तीनटा रहला और जो डायरेक्शन टा सब upward ही था, downward न था. Okay. So these are about what is mobility. Okay. So mobility means an individual or a group or community when they change their status in the social structure or hierarchy. So that is social mobility. Then I'm a discussion called types. For example, like on based on direction. Okay. Then on the base of speed, then context sponsors, absolute, relative. Okay, and then on the basis of stratification, caste and class. So these are about our first unit, concepts and types. Next, we will discuss about changes social mobility in caste and class. तो हमें तो ऑलरेडी बहुत सारा डिस्कशन हमें कर ही दीजिए. We had already discussed many things about caste and class. Okay. So how there is a mobility in caste and class? So what are the factors behind this mobility? Okay. So factors this next unit हमें discussion करिए, but particularly in caste and class, the mobility can be. तो मुझे मेरी कही थी caste system is a very closed system. Mobility is not possible, but through social change it is possible. For example, ଯେମିତି କହିଥିଲି Sanskritization is one of a major reason behind change in the status of in caste structure in our structure of the society caste structure. So Sanskritization already I had discussed. So I would repeat कर देंगे. So stratification means sorry Sanskritization means what? Now when a lower caste when he imitate the higher caste and acquire or imitate or refer their culture, their behavior, and slowly they change their status. So it is a positional change. Okay, not total structural change. Structural change का ना जितना total structure change ହେଇଯିବ. Social जो ଆମ social stratification तार जितना change ଆସିଯିବ ସେତେବେଳେ ଆମେ କହିବା for example higher caste low କୁ ଆସିକରି lower caste higher କୁ ପଳେଇବ. So that is fixed. So there is no change. So because of that reason what? Na, there is no change in the social structure. But through Sanskritization, okay. So Sanskritization is not about to imitate total higher caste. It is about you can imitate any caste. Okay. So for example, lower caste they imitate either middle class caste or higher caste. So when they imitate, so there is a change in their social position, positional change, not structural change. So this is about also functional change also. Functional change kahinki na changes ase functions re. Okay. So the traditional orthodox means family ho ba caste ho. So when they imitate, so ତାଙ୍କର ସେଠି cultural changes ବି ଆସେ, functional changes ବି ଆସେ, but structure is not, structure is fixed. So ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ reason ଯେ Sanskritization is reason for the changes in caste. Similarly, what are the how there is change or mobility in the class? I had already discussed. Now mobility in the class is on the basis of achievement, on the basis of our attitude. So ଏଇଠି ଆମେ କଣ ଆସିଗଲା ନା modernity ଆସିଗଲା. So ଆଗରୁ ଆମେ traditional ସେ ଥିଲେ ସେଇଥିପାଇଁ ଆମ speed of mobility slow ଥିଲା. Now we are modern, our attitude is changed. So ଆମ ଯୋଉ attitude and change ଆସିଲା. ତ ସେଇଠି କଣ ନା ଆମ modern thinking ଗଲା. Modern thinking ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଆମର changes ଆସିଲା life ରେ. So it is on the basis of achievement.
तो आम जिते अचिव करें आम से ग्रो करवा ଆଉ ଆମ achievement ଯଦି କମିଗଲା ଆମେ ସେତେ ଡାଉନୱାର୍ଡ ହେଇଯିବ। ତ ଏଇଟା ବହୁତ ଭର୍ଟିକାଲ ବି ହଉଛି ଆଉ ମାନେ ଅପୱାର୍ଡ ବି ହଉଛି ଆଉ ଡାଉନୱାର୍ଡ ବି ହଉଛି। ତ କ୍ଲାସ ରେ ଚେଞ୍ଜ ଆସିଲା ଆଉ କାଷ୍ଟରେ। So I had already discussed many factors behind this change in the caste and class। ये जो mobility होती ଯେମିତି କହିଥିଲି industrialization हो, urbanization हो, sanskritization हो कि modernization हो, education, legislation। तो ଏଇଟା various factors ଆମେ discussion କରିବା। ତ ଏଇଥିପାଇଁ କଣ ଚେଞ୍ଜ ଆସିଲାଣି। ତ ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା ଟ୍ରାଡିସନାଲ ଇଣ୍ଡିଆନ ସୋସାଇଟିରେ ଯୋଉ କାଷ୍ଟ ରିଜିଡିଟି ଥିଲା ଏତେ ରିଜିଡ୍ ଥିଲା ସେଇଟା ଏବେ ନାହିଁ। କାହିଁକି ନା ଇଟ୍ ଇଜ ବିକଜ ଅଫ ଆୱାର ଆଟିଚ୍ୟୁଡ। सो आगु जो क्लास डिस्क्रिमिनेशन थिला आमे जेମିତି डिस्कशन करथिले प्रीवियस यूनिट्स रे जो एथनिक डाइवर्सिटी बा करथिले बा आमे जो डिस्क्रिमिनेशन पढुथिले इनइक्वालिटी पढुथिले सो एवडा क्लास सिस्टम रे थिला आमे इंफीरियर भाबुथिले लोअर क्लास आर इंफीरियर मींस रिच क्लास आर सुपीरियर। मु जेମିତି कहथिले टर्म्स यूज करथिले सोशियोलॉजी रो एथनोसेंट्रिज्म मींस फीलिंग ऑफ सुपीरियरिटी एंड इंफीरियरिटी that we are superior and they are inferior। So ये mentality thila। So rich class people, so they keep distance from the low class people। But how this distance decrease? Now it is because of what? Now it is because of change our attitude, modernity। So ସେଇଥିପାଇଁ କଣ ହେଲା ନା ଆମ attitudinal changes ଆସିଲେ। ଆମ modernity ଆସିଲେ everybody are everyone is equal। So rich class हो कि low class हो all are equal before law। ଆମେ ଯଦି punishment କଥା ଦେଖିବା punishment is equal for law। Maybe there are some exceptions, but still there is equality। So how it is possible? It is because of these changes। So because of these various factors, so there is change in both in caste and both in class। So when we are discussing about our previous chapters, when we discuss about gender, ଆମେ जो पढ़िଥିଲେ जो gender discriminations, socio-cultural differences between means male and female। So ये discrimination टा बहुत थिला traditional society रे। But modern society there is no discrimination। Discrimination is there, but still there is rights। Okay, so there is rights are there, legal provisions are there, so everything are there। So because of this what? Now this discrimination is decrease। So ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ factor ଯେ ଆମର ଯୋଉ social structure ରେ changes ଆଣିବାର। Similarly ଆମେ ତ just caste class କହିଲେ ତ ମୁଁ ଯେମିତି କହିଛି caste is based on occupation। So occupation play an important role in caste structure। तो occupation ଯଦି କହିବା agricultural जो occupation तो एग्रीकल्चर जो agrarian structure କହିଥିଲି। Okay, so repeatedly मैं structure word ଟା यूज करছি just remember। So ଯେତେବେଳେ structural changes ଆସୁଛି ସେତେବେଳେ mobility ଆସୁଛି society ର structure ଯେତେବେଳେ changes ଆସୁଛି। ତ similarly ଆମେ ଯଦି agrarian social structure କହିବା that is also a part of our caste structure caste system agriculture। ତ ତା ଦେହରେ କେମିତି changes ଆସୁଛି ଯେମିତି କହିଥିଲି ଯଦି agrarian structure କହିବା ତାହେଲେ କଣ ଯେମିତି କହିଥିଲି landlords ହଉ then big farmers, middle farmers, peasants, laborers। ତ ଏଇଟା ହଉଛି structure। ତ ତା ଦେହରେ ବି changes ଆସୁଛି। ଆହୁରି ଗୋଟେ concept ଆମେ discussion କରିଥିଲେ previous units ରେ dominant caste। We discuss about caste, what is caste, but still we have discussed about dominant caste। So what is the difference between na it ability। So when there is change in for example dominant caste means what? Dominant caste is what? Now those who have numerically means their majority educationally ସେମାନେ ତ ସେମାନେ ହଉଛନ୍ତି dominant caste। So ये dominant caste भी ସେମିତି मेजर प्ले करे रोल प्ले करे जो structural change ବିଷୟରେ। ତ ବିକଜ ଯେମିତି ମୁଁ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ ରିଫର୍ମ କହିଥିଲି ପ୍ରିଭିୟସ କ୍ଲାसेସ ରେ ତ ତା ଦ୍ୱାରା କେମିତି ଯୋଉ ଆଗ୍ରିଆନ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଥିଲା ଚେଞ୍ଜ ଆସିଗଲା। ଓକେ, ସୋ ଲ୍ୟାଣ୍ଡଲର୍ଡସ୍ ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ ହରେଇଲେ ପୋଜିସନ ହରେଇଲେ ଯେତିକି ଲୋ ଆଗ୍ରାରିଆନ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଯେତିକି ଥିଲେ ସେମାନେ ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ ତାଙ୍କର ଏନହାନ୍ସ ହେଲା। ତ ସେଇଟା ତ ଆ ଦ୍ୱାରା କଣ ନା କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମରେ ଚେଞ୍ଜେସ ଆସିଲା। କ୍ଲାସରେ ବି ସେମିତି କହିଲି କ୍ଲାସ ଯେମିତି ୱିଥ ଆଚିଭମେଣ୍ଟ ବା ୱିଥ ଦିସ୍ ଅଦର ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ସ କ୍ଲାସରେ ବି ଚେଞ୍ଜ ଆସିଲାଣି। ତ ସେ ଅଲୱେଜ ଦେयर ଇଜ ଏ ଫ୍ଲକ୍ଚୁଏଟ
So it is not constant. Caste is little bit constant, but class is fluctuated mobility ଆମେ ଯଦି କହିପାରିବା. Always there is upward and downward mobility. So এটা constant ନୁହଁ. So it is depend on what? Na depend upon our ability, our achievement. Until unless we preserve our the same status, then I'm society status रहे. All right. So these are all about the changes. ମୁଁ ତ already cast class ରେ ବହୁତ ସାରା କହିଦେଇଛି ତ ଆଉ repeat କରିବିନି. So we have to complete our syllabus and block this. Okay. So next is what? And next we'll discuss about the factors. Okay. So what are the factors behind this social mobility? So there are many factors are there. तो आज हमें बहुत सारा theory भी ଟିକେ discussion କରିବା ମୁଁ ଯେମିତି କହିଛି. So theory is important part of sociology. Okay. So factors ରେ କଣ? ନା for example first ଆମେ discussion କରିବା demographic factor. So how demography is a factor behind social mobility? Okay. So as we know, demography means what? Na demography is study of population. ताको हम demography कहूचे. So study of population हो, age हो, ताको हमें demography कहूचे. तो demographical changes ଆସିଲେ ବା ସେଇଠି କିଛି ଆସିଲେ ସେତେବେଳେ mobility ହୁଏ. କେମିତି? ଆଜି ତ ମୁଁ ସବୁ link କରିବି. ଯେମିତି କହିଥିଲି speed of society depend on what? ନା depend on culture, depend on agriculture. ତ ସବୁ ଉପରେ depend କରେ. ତ ଏଇଠି ଡେମୋଗ୍ରାଫିରେ କଣ ନା ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଆମେ ଯଦି ଡେମୋଗ୍ରାଫି ଦେଖିବା ପପୁଲେସନ ତ ପପୁଲେସନ ଦ୍ୱାରା କଣ ଏଇଟା ଇଫେକ୍ଟ ପକଉଛି ମାନେ ହାଉ ଇଟ୍ସ ଏ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ବିହାଇଣ୍ଡ social mobility ନା think about a country or a community so ଯୋଉଠି population ଅଧିକା ଥିବ ସେଇଠି mobility କମ ଥିବ ଓକେ ଯଦି ଆମେ ଇଣ୍ଡିଆନ କେସ୍ ଦେଖିବା interesting fact ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଏଇଠି majority populations belongs to middle and poor caste less population belongs to rich class or aristocratic or bureaucratic class तो तांको mobility fast okay because of this life chances because of their facilities तो तांको mobility fast हुए because of their economic status हो बा political status हो anything but ଆମେ ଯଦି majority ଦେଖିବା majority population ର କଣ ତାଙ୍କ mobility ଟା slow because we are struggling okay so the poor people they are struggling for life ମୁଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି absolute poverty so they are just only for struggle not to change their status so mobility is the rate of mobility is very slow among the lower class okay but ଯଦି compare କରିବା ତ ଏଇଟା କାହିଁକି possible ହଉଛି ଆମେ still now ଆମେ ଇଣ୍ଡିଆ କହୁଛେ ଗୋଟେ poor country maybe technologically we are advanced economically we are competitive we have resources we have many things but still we known as India is a poor country why not it is because of population because our population is high so population high demand भी high ହବ and supply less ହବ ତ ସେଇଥିପାଇଁ କଣ ନା ଯୋଉ speed of speed of change ବା speed of mobility ଟା ବହୁତ କମ ଥାଏ so a middle class family ହଉ ସେ always struggling for the life struggling for the family so in this way there is no mobility but ଯଦି rich class ଦେଖିବା so there is mobility rate is high okay why not it is because of facilities because of chances because of their economic background ତ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ହୁଏ ଡେମୋଗ୍ରାଫି ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଯେ ପପୁଲେସନ ଯୋଉଠି ଅଧିକା ଥିବ ସେଇଠି ମୋବିଲିଟି କମ ଆଉ ଯୋଉଠି ପପୁଲେସନ ଯାହାର କମ ସେଇଠି ଅଧିକା ମୋବିଲିଟି ହେଇଥାଏ ସୋ ମୋବିଲିଟି ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ଇନ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ ଆମେ ଯଦି କହିପାରିବା ତ ଷ୍ଟାଟସରେ ମୋବିଲିଟି ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ କଣ୍ଟ୍ରିଜ ଆର୍ ୱାଇ ଦେ ଆର୍ ଭେରି ରିଚ୍ ବିକଜ ଦେୟାର ପପୁଲେସନ ଇଜ ଭେରି ଲେସ୍ ତାଙ୍କ ପପୁଲେସନ ବହୁତ କମ ଓକେ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ତାଙ୍କ ଡିମାଣ୍ଡ ବି କମ ବଟ୍ ସପ୍ଲାଏ ଅଧିକା ଓକେ ତ ତାଙ୍କ ରିସୋର୍ସେସ୍ ଆହୁରି ମୁଁ ଗୋଟେ ଥିଓରି ଲିଙ୍କ କରିଥିଲି ଯୋଉ ପ୍ରୋଟେଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଏଥିକ୍ ଆଣ୍ଡ ସ୍ପିରିଟ୍ ଅଫ କ୍ୟାପିଟାଲିଜମ ରେ ବି କହିଥିଲି ବିକଜ ଅଫ ଦେୟାର ଏଥିକ୍ସ ବିକଜ ଅଫ ଦେୟାର ଥିଙ୍କିଂ ଦେ ଆର୍ ମଡର୍ନ ସେମାନେ ଆଗକୁ ପଳେଇଲେ ତ ଯେହେତୁ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜ ଏ ପପୁଲେଟେଡ୍ କଣ୍ଟ୍ରି वी आर बिलीव ऑन रिलीजन ओके ସୋ ଆମେ ଯଦି କହିବା ପପୁଲେସନ ଇନକ୍ରିଜ ର ରିଜନ କଣ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଜେଣ୍ଡର ପଢୁଥିଲି ସେତେବେଳେ ମୁଁ ଅଲରେଡି କହିଥିଲି
जे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन रीजन भी कहती गोटे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन रीजन हूँ प्रिफरेन्स फॉर सन चाइल्ड आम सब पुअटा गोटे प्रिफरेन्स दौचे तो से कौन ना फॉर ए सन गोटे पुओ पाइबा आम अधिक पपुलेशन हो गोटे फैक्टर आउ गोटे भी कहती आउ गोटे भी कौन फैक्टर इकोनॉमिक कल्चरल फैक्टर इकोनॉमिक फैक्टर कौन ना जिते आई मीन मेल मेंबर थे से अर्निंग बढ़ ओके तो यहाँ गोटे फैक्टर तो से पपुलेशन जो इनक्रीज हो कौन ना ता संगे मोबिलिटी भी सेमती रिलेटेड ओके सो यहाँ गोटे फैक्टर देन तापर आम देखा ना टैलेंट एंड एबिलिटी हाउ इट इज अ फैक्टर बिहाइंड सोशल मोबिलिटी सो टैलेंट आउ जो एबिलिटी तो इमिडिएटली हम माइंड के कौन आसी अचीवमेंट ओके तो थ्रू अचीवमेंट आम कौन करवा ना स्टेटस को एनहांस कर मोबिलिटी हो पार यहाँ भी डिपेंड करे इंडिविजुअली ग्रुप उपर एंड सोसाइटी उपर भी यहाँ डिपेंड करे सो इट इज डिपेंड ऑन वो थिंग्स सो टैलेंट एबिलिटी जदि कहबा देन अगेन वी हैव टू डिस्कस अबाउट वन थ्योरी ओके सो ऑलरेडी आम डिस्कशन कर दीचे फंक्शनल थ्योरी सो फंक्शनल थ्योरी आम डिस्कशन डेविस एंड मुरे पार्सन्स ओके तो ये आम डिस्कशन करते तो तादर कौन ना थ्रू एबिलिटी हाउ विल अचीव ए स्टेटस इन द सोसाइटी सो फंक्शनल थ्योरी रे कौन मुझे कही सो सोसाइटी चूज दैट पर्सन हु इज कैपेबल हु हैव द एबिलिटी जार एबिलिटी अच्छी जे सी कौन ना से पोजिशन टाको अचीव करि परिबो सो इट इज बेस्ड ऑन द एबिलिटी ऑफ ए पर्सन तो आम जी सोसाइटी रे कहबा हम स्टेटस रोल तो ऑलरेडी डिस्कशन करिचे तो आम जी स्टेटस देखा स्टेटस टा सोसाइटी रे बहुत सारा स्टेटस अच्छी हाई स्टेटस अच्छी मिडिल स्टेटस लो स्टेटस सब अच्छी तो हु ऑक्युपाई द हाई स्टेटस ना दोज हु आर एबल दोज हु हैव द एबिलिटी okay because they are able to maintain that status and playing that role कोई दी स्टेटस ने रोल भी अच्छी अटैच है कि तो से स्टेटस टा दिया जाए सोसाइटी रे तो से स्टेटस टा केमिति मिलियो ना थ्रू अचीवमेंट आउरी इजी एग्जांपल ले दे दी टेक द एग्जांपल ऑफ बहुत सारा एग्जांपल अछि हमें देखिथिबा मु जस्ट कॉमन एग्जांपल दोउची ओके टेक द एग्जांपल ऑफ ए रिक्शा पुलर ओके ये आउ गोटे जिनस भी लिंक करदेवे जोटा मुझे कही इंटरजेनरेशनल मोबिलिटी सपोज फॉर ए रिक्शा पुलर सो रिक्शा पुलर स्टेटस इज कौन पूरा लो ओके सो वेरी पुअर स्टेटस इन द सोसाइटी सो देयर इकोनॉमिक सोशल स्टेटस सब किछि लो थाए बट सपोज बहुत सारा आम एग्जांपल न्यूज रे भी देखिछे गोटे रिक्शा पुलर पुओ आईएएस हो गला ओके so suddenly there is a change in their status how it is possible it is not because of the background तो এটা बैकग्राउंड माने जो सोशल बैकग्राउंड पे तार चेंज हला इट चेंज हला काहे ना इकोनॉमिक पई माने तार एबिलिटी पई सो एबिलिटी पई ही से तार स्टेटस चेंज करी गोटे रिक्शा पुलर फैमिली रो गोटे आईएएस अफसर हे परला तो इट अपवर्ड मोबिलिटी हला न सो इट इज पॉसिबल थ्रू व्हाट ना इट इज पॉसिबल थ्रू एबिलिटी बट टैलेंट हमें जो कहते हैं similarly this is about go to the example delhi in education if we will discuss about suppose political so in politics there are many politicians are there but all are not popular ସମସ୍ତେ popular ନୁହନ୍ତି okay who are popular ନା ଯୋଉମାନଙ୍କର ability ଅଛି okay ability ଅଛି to solve the problems of the poor people ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଇକି ତାଙ୍କ problem solve କରିବେ ସେମାନେ ହିଁ they are successful politicians known politicians it means what it's talent similarly if we discuss about economy so economy रे जेन देखिबा तो because of our talent because of our ability we change our status different professions का सिस्टम छाड़ी नंदु आमे जदी अलगा देखिबा फॉर एग्जांपल आमे जदी इंडस्ट्रियल सोसाइटी देखिबा हम जेमिति कहथिले इंडस्ट्रियलाइजेशन बा इंडस्ट्रियल सोसाइटी रे बहुत सारा ऑक्युपेशंस अछि ओके बिकॉज़ जेमिति कहथिले डिवीजन ऑफ लेबर सो इट वन टाइप रो वर्क करा जाय वेरियस माने गोटे फाइनल प्रोडक्ट प्रोड्यूस करबा पई हमको वेरियस स्किल्ड दरकार ए टर्म टा मन को तो स्किल्ड लेबर
ତ ସେତେବେଳେ ଆମେ ତାକୁ କଣ କହୁଛେ ନା ଦେयर ଇଜ ଏ ମୋବିଲିଟି। ଓକେ, ମୋବିଲିଟି सोसाइटी ମୋବିଲିटी ହଉଛି, ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଲେଭେଲରେ ମୋବିଲିଟି ହଉଛି, କମ୍ୟୁନିଟି ଲେଭେଲରେ ବି ମୋବିଲିଟି ହଉଛି। ତ ଏ ମୋବିଲିଟି କେମିତି ହଉଛି ନା ଇଟ୍ ଇଜ ବିକଜ ଅଫ ଆୱାର ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ ବା ଆବିଲିଟି। ତ ଆମେ ଯେମିତି ଦେଖିଲେ ଯେତେ ସବୁ ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ ଆମେ ଡିସ୍କସନ କରିଥିଲେ सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल रिलीजियस, सो इन एवरी इंस्टीट्यूशन रे जदी मोबिलिटी दरकार देन वन थिंग इज इंपोर्टेंट, बट ना दैट इज टैलेंट एंड एबिलिटी। सो ये दीटा जिनस रे ही हमें हमर स्टेटस को चेंज करि परियो। तो एटा तो गला इकोनॉमिक सोशल आ गोटे सेमिति मु आ गोटे रिपीट करी पॉलिटिकल। सो पॉलिटिकल मोबिलिटी कौन? पॉलिटिकल मोबिलिटी कौन जोटा कहती पैराटोकर सर्कुलेशन ऑफ इलाइट, जेमिति गवर्निंग इलाइट और नॉन गवर्निंग इलाइट्स। सो ऑलवेज देयर इज ए कंपटीशन फॉर एक्वायरिंग पावर। तो पावर किए पाए? जो माने टैलेंटेड बा स्किल। सो आउ टिके ऐड करबी ए थ्योरी रे, मु तो डिटेल कहि नथिली, सेटा तमे थॉट्स रे पढियो। सो ये जो इलाइट थ्योरी जो गवर्निंग और नॉन गवर्निंग इलाइट्स अछन, तो आंक भितर मोबिलिटी केमिति? सर्कुलेशन मींस व्हाट? सर्कल। सो मोबिलिटी अपवर्ड हो पारे, डाउनवर्ड भी हो पारे। तो ये गोटे सब गोटे सर्कल चार्ट थाए फॉर पावर। तो पावर को अचीव करने गोटे सब गोटे कंपटीशन लगी रही है। तो यही थ्योरी रे पैरेटो से जो कहछन सर्कुलेशन एलिट रे, से कहछन्ती हु विल ऑक्युपाई दैट हाई स्टेटस, बा किए गवर्निंग के आसीबो आ किए नॉन गवर्निंग के आसीबो। ओके, माने किए पावरफुल आ किए नॉन पावरफुल। तो सी गोटे इंटरेस्टिंग टर्म देइछन्ती ए जो सर्कुलेशन एलिट रे, से गवर्निंग इलाइट के कहछन्ती लायंस आउ नॉन गवर्निंग इलाइट कहछन फॉक्सेस। ओके, दीटा एनिमल्स ना देछन, लायन आउ फॉक्सेस। सो लायन तो हम सब जानछे, लायन कोन आगु मते कहबे को पड़ियोनी। तो फॉक्सेस कोन हम जानथिबे, बहुत चालाक। ओके, सो लायन कोन ना, लायन बिकॉज ऑफ, ओके, बिकॉज ऑफ से जानिछि आई एम द किंग ऑफ द जंगल हो। तो सी एते माने कंपटीशन करेन, से जानिछि इट इज मींस एटा जनरेशन आफ्टर जनरेशन स्टेटस ता मते मिल जिवो। ओके, आमे जदी मोनार्की कथा कहबा, सो मोनार्की रे कोन ना स्टेटस इज ऑक्युपाइड थ्रू जनरेशन आफ्टर जनरेशन। गोटे किंग हुए। ओके, गोटे किंग रो प्रिंस ही गोटे किंग हुए। तो सेटा जानि छनी हमें एटा ऑटोमेटिक हमें स्टेटस ता पाइ जिवो, ऑटोमेटिक हमें मोबाइल हे कि रहबो। बट फॉक्सेस को, फॉक्सेस आर वेरी क्लेवर। से माने सब बळे ट्रिक्स अप्लाई करनती केमिति हमें हायर पोजीशन को जीवो। तो सेइत में हमें बहुत सारा हिस्ट्री रे हो जोठी भी हमें देखिबा, बहुत सारा एग्जांपल्स अछि जे हाउ द नोबल्स बिट्रेड विथ द किंग। ओके, से मंत्री हो कि जे भी होंतु, से माने आई मीन किंग को बिट्रे करके ही किंग होंतु, बिकॉज दे आर वेरी क्लेवर पर्सन्स। ओके, सो विथ माने चतुर रे से माने से स्टेटस ता एक्वायर करंती। तो एठी मोर कहयार उद्देश्य थिला ए जो लायन फॉक्सेस रे कहयार। तो लायन कौन करे ना, से भाबे हम पावर अछि। टेक द एग्जांपल ऑफ सपोज नाउ गवर्निंग पॉलिटिकल पार्टीज, सो दे नो दैट हमें पावर रे अछु, सो दे आर नॉट फियरफुल। बट दोज हु आर नॉट इन पावर, से माने सबले चाहते हम पावर केमदि आसी, विथ एलिगेशन हो, विथ डेमोन्स्ट्रेशंस हो, किछि माने किछि भी गोटे ट्रिक अप्लाई करी से माने पावर को आसे को चाहछन। तो इट मींस व्हाट? सो इंटेलिजेंस आल्सो इज स्किल। ओके, इज अ क्लेवर, दैट इज आल्सो स्किल, सो दैट इज आल्सो अ टैलेंट। सो थ्रू दिस टैलेंट कोन ना, से माने तांको स्टेटस रे चेंज हुए, माने एमती मोबिलिटी हुए, सर्कुलेशन हुए तो मोबिलिटी। तो एटा गोटे फैक्टर थिला। तापर हम जदी अदर फैक्टर देखिबा, तो चेंजेस इन सोशल एनवायरनमेंट। तो ता द्वारा केमिति मोबिलिटी आसुछ। ओके, सो फर्स्ट मन रहला हमें डिस्कशन करी डेमोग्राफिक फैक्टर, तापर इलाइट थ्योरी, तापर हाउ टैलेंट एंड एबिलिटी इज ए फैक्टर बिहाइंड दिस सोशल मोबिलिटी। तापर हम पढे सोशल एनवायरनमेंट रे चेंजेस आसिले केमिति सोशल मोबिलिटी आसुछ। तो सोशल एनवायरनमेंट रे चेंज आसला फास्ट जदी हमें देखिबा, दैट इज इंडस्ट्रियलाइजेशन। ओके, कहना एई टर्म्स अगेन एंड अगेन इट विल बी रिपीटेड। ओके, कहना हमको लिंक करिया पड़िबा टू बुझिया पे। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन केमिति मोबिलिटी आला, मुझे जेमिति कहली सोशल एनवायरनमेंट मींस व्हाट? एनवायरनमेंट वी नो दैट एनवायरनमेंट आवर सराउंडिंग, इन सिंपल टर्म्स से कहे हम सराउंडिंग हो एनवायरनमेंट। बट सोशल एनवायरनमेंट मींस व्हाट?
ନା when there is change in society structure function ରେ ଯେତେବେଳେ change ଆସେ ଆମେ social ବା ତାକୁ ଆମେ କହୁ social level. So when industrialization came, society change, structural change ହେଲା, family ରେ changes ଆସିଲା, marriage system ରେ change ଆସିଲା, ଯେମିତି gender ରେ କହିଥିଲି, status of women enhance ହେଲା, ସେଗୁଡା change ହେଲା, economy ରେ ବି changes ଆସିଲା. ତ ଆମର ଯୋଉ subsistence economy ଥିଲା ସେଇଟା industrialize ହେଇଗଲା. Okay, so ଏଇଠି ଆହୁରି କଣ changes ଆସିଲା, for example occupational changes ଆସିଲା. So when people migrating from one place to another place, first why they are migrating? It is because of occupation, because of agriculture. କାହିଁକିନା ଇଣ୍ଡିଆନ ସୋସାଇଟିର ମେନ୍ ଅକୁପେସନ ହଉଛି ଏଗ୍ରିକଲଚର. ସୋ when agriculture destroy ହେଇଗଲା, other occupations ବା cottage industries ହଉ ସେୟା destroy ହେଇଗଲା, and the dominance of higher caste ଯେତେବେଳେ decrease ହେଇଗଲା, ତ ସେମାନେ migrate କଲେ କଣ ନା urban area, industrialized area. ତ ସେଇଠି କଣ ହେଲା, ସେଇଠି ମୋବିଲିଟି କେମିତି ହେଲା, ତ ସେଇଠି ଗୋଟେ ରିମେମ୍ବର ସେଇଠି ହରାଇଜେଣ୍ଟାଲ ମୋବିଲିଟି ହେଲା. କେମିତି ନା ଏଇଠି ସେମାନେ ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ଲେବରର ଥିଲେ, ବଟ୍ ସେଇଠି ଯାଇକି ସେମାନେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲ ଲେବରର ହେଇଗଲେ. ଓକେ, ସୋ ଓନ୍ଲି ୱାନ୍ ଡିଫରେନ୍ସ. ଓକେ, ଟିକେ ନାକୁ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛି, ଆବସଲ୍ୟୁଟ ମାନେ ମାନେ ଟିକେ ନାକୁ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଆସିଲା ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସରେ, ବଟ୍ ସେମ୍ ହରାଇଜେଣ୍ଟାଲ ହିଁ ତାଙ୍କର ଷ୍ଟାଟସ ରହିଲା. ସୋ ସେମିତି ଆମେ ଯଦି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜ ବା ଅର୍ବାନ ଏରିଆ କଥା କହିବା, ସେଇଠି କେମିତି ମୋବିଲିଟି ହେଲା ନା ବିକଜ ଅଫ ଅକୁପେସନ, ଯୋଉମାନେ ଲୋୟର କ୍ଲାସରେ ଥିଲେ ସେମାନେ ହାଇ ମିଡିଲ କ୍ଲାସକୁ ଗଲେ ବିକଜ ଅଫ ଇକୋନୋମିକ ଅପରଚୁନିଟିଜ, ଏଇଠି ମୋବିଲାଇଜେସନ ହେଲା. ତ ଏଇଠି ମୁଁ ଆହୁରି ଗୋଟେ ଟର୍ମ ୟୁଜ କରିବି, ସେଟା ମୁଁ ନେକ୍ସଟ ୟୁନିଟରେ ଡିସ୍କସନ କରିବି, ମାନେ ଗୋଟେ ହଉଛି ପ୍ରୋଲେଟାରାଇଜେସନ ଆଉ ଏମ୍ବର୍ଜନମେଣ୍ଟ. ଓକେ, ତ ସେଇଟା ମାନେ କଣ, ସେଇଟା ମୁଁ ସେତେବେଳେ ଡିସ୍କସନ ଏବେ ଖାଲି କହିଦଉଛି. ମାନେ କଣ କହିଲ, ଲୋୟର କ୍ଲାସ ହାଇ କ୍ଲାସକୁ ପଳେଇବ, ହାଇ କ୍ଲାସ ଲୋ କ୍ଲାସକୁ ପଳେଇ ଆସିବ, ତ ସେଇଟାକୁ କୁହାଯାଏ. ତ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ ଅଲସୋ ମେଜର ଫ୍ୟାକ୍ଟର ବିହାଇଣ୍ଡ ଦ ଦିସ୍ ସୋସିଆଲ ମୋବିଲିଟି. ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ କଣ, ଏଇ ଯୋଉ ସୋସିଆଲ ଏନଭାୟରନମେଣ୍ଟ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଆସିଲା, ଯେମିତି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନରେ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଆସିଲା, ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ ଆସିଲା ଯେମିତି ଆମ ଇକୋନୋମିକ ଷ୍ଟାଟସରେ ଚେଞ୍ଜ ଆସିଲା, ସୋସିଆଲ ଷ୍ଟାଟସରେ ଚେଞ୍ଜ ଆସିଲା, ଏଇଟା ଆସିଲା. ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ବି ଆଉ ଗୋଟେ କଣ ନା ଆଭେଲେବିଲିଟି ଅଫ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି, ତ ସେତେବେଳେ ବି ମୋବିଲିଟି ହୁଏ. ଓକେ, ସୋ ଏଇଠି ଆଉ ଟିକେ ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ ଯିବାକୁ ପଡିବ. ତ ମତେ କୁହନ୍ତୁ, ନାଓ in India particularly, our major problem is unemployment. Okay, so that is a major problem. Why? So there is no vacancies. ଆମେ ଯଦି ଓଡିଶା କଥା କହିବା, ଓଡିଶାରେ ଏବେ 2 years ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆଉ ଜବ୍ ଆଉ ବାହାରିବନି. ଓକେ, ତ ଇଟ୍ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ, ଅନଏମ୍ପ୍ଲୟମେଣ୍ଟ ଇନକ୍ରିଜ ହେଇଯିବ. So how unemployment is linked with social mobility? So ଏଇଠି ଆମେ ପପୁଲେସନ କଥା ଡିସ୍କସନ କରିବା. So ଯେତେ ପପୁଲେସନ ଥିବ ଅଧିକା, ତ ମୁଁ ସେଇଥିପାଇଁ କହିଲି ମୋବିଲିଟି କାହିଁ ହେଲାନି ନା ପପୁଲେସନ ଅଧିକା ଥିଲେ ଚାନ୍ସେସ୍ ମିଳିବନି, ଦେयर ଇଜ नो ଅପରଚୁନିଟିଜ. ଓକେ, ସୋ ଦେयर ଆର୍ 10 ପୋଷ୍ଟ ବଟ୍ ଆପ୍ଲାଏ କରିଥିବେ 10,000 ପିପଲ. ସୋ ସେଇଠି 10 ପିପଲ ମୋବିଲିଟି ହେଇଯିବ, ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସରେ ଚେଞ୍ଜ ଆସିବ, ବଟ୍ ହ୍ୱାଟ ଆବାଉଟ୍ ଅଦର୍ସ? ସୋ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ନା ନାଇଁ? ତ ସେଇଥିପାଇଁ ପପୁଲେସନ ଅଲସୋ ୱାନ୍ ଅଫ ଦ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ବିହାଇଣ୍ଡ ଦିସ୍ ମିନ୍ସ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି. ସୋ ଆଭେଲେବୁଲ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ଯଦି ଥିବ, ସେଇ ଅନୁସାରେ ଆମର ମୋବିଲିଟି ହବ. ସିମିଲାରଲି ଆହୁରି ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇପାରିବେ. ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେयर ଇଜ ଫିକ୍ସଡ, जो ଆମ ଅକୁପେସନର ଫିକ୍ସଡ ଅଛି, means age fixed. So until unless there is no retirement, so vacancy ହବନି. So vacancy ହେଲେ those who are new generation, they will not getting any job. That is also a problem. So ସେଇଥିପାଇଁ available vacancy also ଗୋଟେ social mobility ରେ help କରେ. ତ ଏଇଠି vacancy କଣ, ଏଇଠି ଆମେ କାଷ୍ଟ ଏଟାକୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିପାରିବାନି, କ୍ଲାସରେ କରିବା. କାହିଁକିନା ଆମେ ଯଦି କାଷ୍ଟ ଦେଖିବା, କାଷ୍ଟରେ ମାନେ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ନଥାଏ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ ପ୍ରି ଫିକ୍ସଡ. ଓକେ, ବଟ୍ ଆମେ ଯଦି କ୍ଲାସରେ ଦେଖିବା, ଗୋଟେ କ୍ଲାସ କେମିତି ଏନହାନ୍ସ ହବ ନା ଅନ୍ ଦ ବେସିସ୍ ଅଫ ଆୱାର, ମାନେ ଅନ୍ ଦ ବେସିସ୍ ଅଫ ଆଭେଲେବିଲିଟି. ତ ଆଭେଲେବିଲିଟି ଥିଲେ ହିଁ ଆମର ଷ୍ଟାଟସ୍ ବା କ୍ଲାସଟା ଏନହାନ୍ସ ହବ, ନହେଲେ ହେଇପାରିବ. ସେତେବେଳେ ହିଁ ମାନେ ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି, ଗୋଟେ ରିକ୍ସା ପୁଲର ପୁଅ ଆଇଏସ୍ ହେଇଗଲା. How it is possible? It is because through vacancy. ଯଦି vacancy ନ ବାହାରିଥାନ୍ତା, if there is no position, there is no post, then there is no change in the status. ସେଇଟା ପସିବଲ ହେଇନଥାନ୍ତା. ଏଇଟା ପସିବଲ ହେଲା କଣ ପାଇଁ
ना बिकज ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ वैकेंसी। ओके, तो एटा रहला तो सेति पई सोशल मोबिलिटी पई वैकेंसी निहात दरकार। ओके, तो जोठी भी हो फॉर एग्जांपल आमे जदी वैकेंसी सहित आमे आउरी गोटे लिंक करि परिबा। फॉर एग्जांपल आमे जेन डिस्कशन कले जो स्पॉन्सर मोबिलिटी, हाउ वन कास्ट इज माने हाउ वुमेन एम्पावरमेंट होची बा गोटे वीकर सेक्शन द केमिति तांकर स्टेटस चेंज होची ना, इट इज बिकॉज ऑफ स्पॉन्सरिंग। स्पॉन्सरिंग टा केतले पॉसिबल होला, इट इज बिकॉज ऑफ अवेलेबिलिटी। Okay, so because of availability means what? Na, because of reservation. Okay, so because of reservation, because of this availability of vacancy. Vacancy means not only related to job. ସେଇଟା ନୁହଁ, vacancy ସବୁଥିରେ ହେଇପାରିବ, ପଲିଟିକାଲ ହଉ ଯୋଉଥିରେ ହଉ। ତ ଗୋଟେ vacancy ବାହାରିଲେ ହିଁ ତ ଆଉ ଜଣେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ କରିବ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ ରିଜର୍ଭେସନ ଦଉଛେ, ଓକେ ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଓମେନ୍, ଫର ଓମେନ୍ 50% ରିଜର୍ଭେସନ ଇନ୍ पंचायती राज, 50% ରିଜର୍ଭେସନ ଲୋକସଭା एंड राज्यसभा। सो ये जो हमें तुमको ये जो वैकेंसी टा दिले, अवेलेबिलिटी दिले, और दैट रीजन देयर स्टेटस इज इंक्रीज। ऑल द वीकर सेक्शंस माइनॉरिटीज होन तो कि वुमेन होन तो तांका स्टेटस इंक्रीज हैला। एटा कोन ना हमें तुमको अवेलेबिलिटी दिले। तापर आउरी भी गोटे एटी मु आउथरे ऐड करबी, मु जेमिति फंक्शनल थ्योरी रे कहउतिली, दोज हु आर द suitable one, those who are able, so they will occupy a status. It means what? Now always there is vacancy. तो से वैकेंसी पे ही तो माने माने गोटे सुइटेबल कैंडिडेट बा एबल पर्सन दरकार। ओके, बट सेठी जो मोबिलिटी होची वेरी कम मोबिलिटी होची, बेसी मोबिलिटी होनी, बेसी मूवमेंट होनी। काहे ना बिकॉज ऑफ लैक ऑफ वैकेंसीज, लेस वैकेंसीज। ओके, so that is another reason. Then another is legal restrictions. How legal restriction is a factor behind social mobility. Legal restriction कहले हमें डायरेक्टली सिंपली हमें बुझिबा आवर constitutional rights super. Okay, so that is one of the important factor behind social mobility. So I mean देखिबा before independence, so before independence there is no constitution, हम तो constitution नथिला। Okay, it's माने it's dominated by जमींदार जागीरदार, so like this. So our social structure different थिला। तो सेही पे बहुत सारा जेमिति हम ट्रेडिशन बहुत कौन बहुत ऑर्थोडॉक्स थिला, बहुत पुरातन थिला। Okay, but when Britishers came, they legislate माने किसी चेंजेस आनिले। So changes आनियार ही चेंज आसला। So जेमिति कहले one important is education. So modern education, English education आसीबा द्वारा ही so जो हम मेंटालिटी रे चेंज आसिला, तो हम स्टेटस रे चेंज आसिला। ओके, so it is what ना, it is because of some legal restrictions आमे जाव कहि परियो। रिमेंबर लीगल रिस्ट्रिक्शंस, आमे जेमिति सोशल रिस्ट्रिक्शन पढिथिले, जेमिति कास्ट सिस्टम रे रिस्ट्रिक्शंस अछि, सम टैबूज अछि। ओके, टैबूज मींस रिस्ट्रिक्शंस। ओके, तो सेमिति लीगल रिस्ट्रिक्शन रे केमिति सोशल मोबिलिटी होछि। फॉर एग्जांपल आगुरु भी देछि, जो मन क्लास अटेंड करन थे पुणी आउतर कहि दोछि। फॉर एग्जांपल लाइक मु जेमिति कहले हमर बहुत सारा प्रथा थिला। ओके, वी हैव चाइल्ड मैरिज। ओके, देन सती प्रथा, विडो मैरिज गुडा थिला। तो व्हेन लीगल रिस्ट्रिक्शन आसिला सेतबे they are not accepting change traditional society re, but our traditional Indian society not accepting change because they think that everything is part of our tradition, our culture. So sati pratha also a part of माने प्रथा ये जो ऑर्थोडॉक्स, जेमिति मु जेंडर क्लास रे पैट्रियार्की पढाइतिली। पैट्रियार्की मींस मेल डोमिनेटेड सोसाइटी। तो एवरीथिंग इज डोमिनेटेड बाय दिस एटीट्यूड, मेल डोमिनेटेड सोसाइटी। बट व्हेन ब्रिटिशर्स केम दे कम, मे बी ब्रिटिशर्स बहुत एक्सप्लॉइट करछंती, बट ता संगे किछि जो लीगल रिस्ट्रिक्शन आनिते ता द्वारा किछि हमर भलो होइछि। फॉर एग्जांपल लीगल रिस्ट्रिक्शन जेमिति फॉर एग्जांपल शारदा एक्ट 1929, तो सेटा थिला अगेंस्ट चाइल्ड मैरिज। ओके, सो चाइल्ड मैरिज करि परियो तो से रिस्ट्रिक्शन आसिला। सो बिकॉज ऑफ लीगल रिस्ट्रिक्शंस देयर आर सो मेनी प्रोविजंस आसिला। ओके, रिस्ट्रिक्शंस आसिला। मे बी ड्यू टू ब्रिटिशर्स बहुत वी आर सफर्ड, बट स्टिल किछि जिंस अछि जोटा माने माने टोटल टिके मोबिलिटी आनि हम इंडियन सोसाइटी रे, आवर थिंकिंग रे, ओ हम लाइफस्टाइल रे। तो सेटा चेंज।
So it was before your independence, legal restrictions. Caste system rigid thila बहुत. Okay. ଏବେ ସେତେ caste system ନାହିଁ. Okay, it's now flexible. But in that time it's very rigid. Okay. ये जो जाति प्रथा हो, casteism हो, untouchability, it's very strict ଥିଲା. But due to legal restrictions ବା ଆସିଲା, ତ ସେଇଟା କମିଲା. This is about before independence. Now come to after independence. So after independence, when ଆମ constitution ଯେତେବେଳେ frame ହେଲା, so in constitution ରେ ବହୁତ ସାରା provisions ଆସିଲା. Okay. ଆଗରୁ ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି Indian society is very religious, but with constitution there are some modifications ଆସିଲା. Okay. ଯେମିତି preamble କହିଲେ, in our preamble there are many concepts are there. ଯେମିତି liberty, equality, fraternity, India is a republic state, socialistic state, secular state. ତ ଆ ଦେହରେ ସବୁ ଲିଙ୍କ କରନ୍ତୁ. ତ ଯେମିତି ମୁଁ କହିଥିଲି ଯୋଉ minorities, so minorities ଯୋଉ ଆମେ religion ରେ ପଢିଲା ସବୁ religious minorities କହିଥିଲି. So who are the religious minorities whose population is less? ତ ଯାହାର population less ଥିବ ସେ କେବେ ମାନେ movement ମାନେ ତାଙ୍କ mobility ଆସିବନି status ରେ, because they are always suppressed. So because of legal restrictions जो provisions ଆସିଲା, जो protection for minorities हो, ତ ତା ଦ୍ୱାରା କଣ ହେଲା ନା ଏଇ ଯୋଉ concept ଆସିଲା secularism. So secularism means what? Na all religions are equal. All are equal before the law. So India is a secular state. So ଗୋଟେ secular state it's possible. ତମେ change କରିପାରିବ. ତମ status change କରିପାରିବ. Status is not only about socio-cultural economy. It is also religious status also. So ସେଇଠି ବି change ଆଣିପାରିବ. If you talk about other countries, other either Islamic countries or other orthodox countries, so there is mobility is not possible. ଯେମିତି କହିଥିଲି in Christianity there is Catholics are there, Protestants are there. So Catholics are very conservative and Protestants very progressive. ତ ସେଇ society change ଆସିବ ନା ଯୋଉ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେଇଠି mentality change ଆସିନଥିବ. But that is not applicable in India. କାରଣ ଆମେ ଯାହା ବି stratification discussion କରୁଛେ, in general discussion କରୁଛେ, in specific ବି discussion କରୁଛେ. ଆଉ ବେଶୀ ଆମକୁ we discuss about India, Indian context ରେ. ଆମେ ଯେମିତି କହିଲେ class, caste ହଉ, gender discrimination, ସବୁ ଆମେ Indian context ରେ ହିଁ discussion କରୁଛେ. ତ ଏଇ legal restriction ଦ୍ୱାରା କଣ ହେଲା ନା ଆମର ଯୋଉଟେ କଣ ଯୋଉ lag ରହୁଥିଲା ବା ଯୋଉ ଗୋଟେ gap ରହୁଥିଲା different religion ରେ, ସେଇଟା it's little bit changed. It is because of this secularism. Similarly, ଆମେ ଯଦି କହିବା socialism. So what is socialism? ଆଉ ଗୋଟେ concept ଆମର ଯୋଉ preambles ଆମ constitution ରେ ଅଛି socialism. So what is socialism? Socialism means what? Na all are equal. Okay. So equally distributed. So everything economy ho ja ho, so equally distributed ho. We are a socialistic country. Economic term रे कहूनी, economic term रे कहले we are a mixed country, but हम जब social sense रे कहवा, it is a socialism is there. Okay. So all are equal. तो ये all are equal माने कौन? तारमाने जो माने down student थिले, जो माने low class रे थिले, तारमाने तांको ଗୋଟେ chance मिलला मोबाइल हेबाକୁ आगु जिबाକୁ. तो ସେଇଥିପାଇଁ secularism ଆଉ ଏ ଯୋଉ socialism ହଉ, so these are what? So these are constitution. We are bound to obey the rule and regulation of constitution because constitution is the law of the land. तो ଆମେ constitution को anyhow हमको मानिବାକୁ पड़िବ. Okay, we are not violating these constitutions. ତ ମୁଁ ଯେମିତି previous classes ରେ ବି କେତେଥର କହିଛି, ଯେମିତି କହିଥିଲି Morton ଯୋଉ theory ଗୋଟେ କହିଥିଲି ଯେ conformist and deviants. So who are the conformists? Now those who obey the rule regulation of society. And who are the deviant? And those who are not obey the rule regulation of society. तो आ mobility ସହିତ conformist deviants ର କଣ link କଣ ଅଛି? Conformist ମାନେ କଣ ନା ଯୋଉ society ର ସେ society ର development by economic mobility. Always remember, mobility is not individual. এটা group ର ହେଇପାରେ, community ହେଇପାରେ, state ର ହେଇପାରେ, nation ର ହେଇପାରେ. ତ mobility କେମିତି possible ନା? It is because of ଯୋଉ society ରେ ବା ଯୋଉ community ରେ ବା ଯୋଉ nation ରେ conformist ଅଧିକା ଥିବେ ସେଇଠି mobility ଅଧିକା ହବ. କାହିଁକିନା chances ସେଇଠି ଅଧିକା ଥାଏ mobility ହେବାର ବା movement upward ହଉ, upward mobility ହୁଏ. Okay, କାହିଁକିନା conformist society ରେ ଯେମିତି କହିଲି ଗୋଟେ vacancy, available vacancy is a major problem behind this social mobility.
तो जो सोसाइटी डेभलप्ड माने डेभलपमेंट ओरिएंटेड, so obviously ସେଇଠି vacancies ବାହାରିବ because people are confirm in confirming they are obey the rule regulations. So in ଏମିତି କୋଉ society ନାହିଁ ଯୋଉଠି disturbances ନାହିଁ, ଅଛି, but it's vary from society to society. ତ ଆମେ ଯଦି compare କରିବା Indian society, suppose ଆମର India and compare with some African countries ଯୋଉଠି ବେଶୀ civil war ହୁଏ, so ତାଙ୍କ development ବହୁତ କମ, so always ଖାଲି war oriented. ओके सब उगांडा उरुंडी एमि सब जेतिक सब जगह अछि सब ओके सेठी सिविल वार होछ आ जोठी वार हुए ओके जोठी बेसी वार हुए सेठी डेवलपमेंट केमिति हो आ जदि गोटे सोसाइटी डेवलप होई पारे गोटे इंडिविजुअल केम डेवलप हो गोटे ग्रुप केम डेवलप हो इट्स नॉट पॉसिबल ओके तो सेहिति पय कोन ना एठी आ गोटे भी टर्म से कहछन्ती एनोमी एटा मॉर्टन का थ्योरी रे अछि कन्फर्मिस्ट डेविएंस ए टर्म टा कहबार एनोमिसनेस नॉर्म नॉर्म is right and what is wrong सेटा को हमें यदि सोशियोलॉजिकल टर्म्स रे कहबा दैट इज नॉर्म्स रेगुलेशंस ऑफ सोसाइटी सो नॉर्मलेसनेस माने कोन ना जोठी नॉर्म्स न थाए ओके तो ऑब्वियसली देखियो जति सब वार कंट्रीज तांको डेवलपमेंट कम हमें यदि इफ यू कंपेयर इंडिया विथ पाकिस्तान व्हाई पाकिस्तान इज वेरी पुअर देन इंडिया बिकॉज दे आर वार ओरिएंटेड नॉट डेवलपमेंट ओरिएंटेड तो सेति माने मोबिलिटी हे पानी at same time रे इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन हेतिला बट आज इंडिया इकोनॉमिकली डिफेंस रे सब टॉप रे माने हाईएस्ट अछि व्हाई ना इट इज बिकॉज ऑफ दिस नॉर्म्स सो जोठी नॉर्म्स नथिबो सेठी डेवलपमेंट होबनी कि मोबिलिटी होबनी तो एठी जो एनोमी नॉर्मलेसनेस रो रिलेशन अछि सोशल मोबिलिटी तो मो कहउतली जो कन्फर्मिस्ट आउ डेविएंस तो सिए कहिचंदी आदरे से कहते एव्री सोसाइटी रो गोटे माने गोल थाए आ गोटे मीन्स थाए ओके तो सेटा माने माने डिपेंड करे सोशल मोबिलिटी गोल और मीन्स कौन ओके सो गोल मीन्स व्हाट मु जेमिति कहली फॉर एग्जांपल मु जतरा कहइतली गोटे सोसाइटी रो स्टेबिलिटी पई चारटा जिंस दरकार जो कहइतली टार्गेट पर्सन एजाइल AIGL adaptation integration goal attainment latency so देखिले एटी गोटे गोल अटेनमेंट वर्ड अछि तो सेटा भी गोटे सोसाइटी रो माने डेवलपमेंट पाई बा स्टेबिलिटी पाई गोटे गोल रहबा निहाती दरकार दैट इज मे बी फॉर इंडिविजुअल और मे बी फॉर द सोसाइटी सो गोल इज देयर सो अकॉर्डिंग टू मॉर्टन सो देयर इज टू थिंग्स गोल्स आर देयर मीन्स आर देयर तो आमे केमिति फॉर एग्जांपल मु जेमिति कहली functional theory जेमिति कहली जे those who are able person they occupy the higher status गोटे status fixed है जो हायर सेटा हमें केमिति पाउचे ना थ्रू एबिलिटी नॉट थ्रू रॉन्ग मीन्स तो आउरी इजी एग्जांपल देते फॉर एग्जांपल टेक द केस ऑफ इन एग्जाम सो इन एग्जाम द बहुत सारा मेथड अछि तो हम गोल करो ना हम गोल ना सपोज want to topper or support want A+ और good mark तो तापे हमको कौन करिया पड़ियो हमको हार्ड वर्क करिया पड़ियो परिश्रम करिया पड़ियो then we will get a good mark in our exam आउरी मींस कौन अछि ना हम कॉपी करी भी हमें पास हे परियो ओके कॉपी करी भी भलो मार्क रखि परियो तो एटी हु आर द कन्फर्मिस्ट जो माने हार्ड वर्क करी की से पोजीशन टा पाइले सेटा होची कन्फर्मिस्ट डेविएंट किए ना दोज हु यूज द रॉन्ग मीन ओके अलगा मीन रे समथिंग अलगा मीन्स रे अचीव करियो बट एटी गोटे प्रॉब्लम कौन हबो जेहेतु हम स्टेटस रोल पढुचे एटी गोटे रोल कॉन्फ्लिक्ट हो ओके कहना जे जेमिति कहली जो स्टेटस में से रोल अछि ओके तो सपोज हु आर नॉट एबल एबल फॉर दैट स्टेटस और पोजीशन से रोल टा ठीक से प्ले करि परियो सो ऑलवेज देयर इज ए कॉन्फ्लिक्ट ओके तो ये ना सोसाइटी गोटे एबल पर्सन को पाइला ना जो इंडिविजुअल टा रॉन्ग मीन्स रे आस्तिला सी भी
ମାନେ ସେ ଷ୍ଟାଟସ୍ କୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିପାରିଲାନି, ତ ସେଇଠି କଣ ଡାଉନୱାର୍ଡ ମୋବିଲିଟି ହେଇଗଲା। ତ ଏଇଟା ହେଲା କଣ ନା କନଫର୍ମିଷ୍ଟ, those who conform with the society or obey the rule regulation, ଆଉ deviant ଯୋଉମାନେ କରନ୍ତି। ସେମିତି ସେ ଆହୁରି ବି ଟର୍ମସ୍ ଦେଇଛନ୍ତି, ରିଟ୍ରିଟିଜମ, ରିବେଲିୟନ, ଓକେ, ରିଚୁଆଲିଜମ। ସୋ ଏଗୁଡା ସବୁ ଥଟ୍ସ ରେ ପଡିବ, ମୁଁ ଡିଟେଲ ରେ କହିବିନି। ତ ତ ଏଇଗୁଡା କଣ ନା, ଏଇଗୁଡା ହଉଛି ମାନେ କଣ ନା ସୋସାଇଟିର ଯୋଉ ମୁଁ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ସନ କୁ ହିଁ ଲିଙ୍କ କରିକି କହୁଛି। ତ ଯୋଉ ସୋସାଇଟିରେ ଯେତେ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ସନ, ସେଇ ସୋସାଇଟି ସେତେ ଗ୍ରୋ କରିବ। ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ସନ ଇନ ଦ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ନା ଫର ପ୍ରୋଟେକ୍ଟିଂ ଦ ଅଦର୍ସ। ଯଦି ଆମେ ଆହୁରି ଗୋଟେ ଟର୍ମସ୍ ଆମେ ଯଦି କହିବା ଇକୋନୋମିରେ, ଆମେ ଯଦି କହିବା ଇକୋନୋମିରେ ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ସପୋଜ ସୋ ଦେୟାର ଇଜ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ ଅଛି, କର୍ପୋରେଟ ସେକ୍ଟର ଅଛନ୍ତି। ଓକେ, ଆମେ ଯଦି କହିବା ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ, ସ୍ମଲ ସ୍କେଲ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ମାନେ ମିଡିୟମ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି, ସ୍ମଲ ସ୍କେଲ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ସବୁ ଅଛନ୍ତି। ତ ଆମେ ଯଦି if there is no restrictions, okay, for example different means regulatory bodies are there in society. ଯଦି ଆମେ କହିବା ଇକୋନୋମିରେ ଆରବିଆଇ ଅଛି, ଆରବିଆଇ ରେଗୁଲେଟ୍ ଦ ବ୍ୟାଙ୍କିଙ୍ଗ ସିଷ୍ଟମ। ଆମେ ଯଦି ଡିସ୍କସନ କରିବା ଏଇ ଯୋଉ କର୍ପୋରେଟ ସେକ୍ଟର ହଉ ଯାହା ହଉ, ତା ପାଇଁ ସେବି ଅଛି। ଓକେ, ଏଗୁଡା ସବୁ କଣ ନା ଏଇଟା ଅଥରିଟିଜ, ଏମାନେ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି। ନହେଲେ କଣ ନା ମନୋପୋଲି ଆସିଯିବ, ଇମ୍ବାଲାନ୍ସ ଆସିଯିବ, ନନଲିସନେସ ଆସିଯିବ। ସୋ ଦୋଜ ହୁ ଆର୍ ରିଚ୍ ଦେ ବିକମ୍ ରିଚର, ତ ତାଙ୍କର ସବୁବେଳେ ଅବାର୍ଡ ମୋବିଲିଟି ହଉଥିବ। ବଟ ଦୋଜ ହୁ ଆର୍ ପୁଅର ଦେ ବିକମ୍ ପୁଅର। ସୋ ଦେୟାର ସେ ସବୁବେଳେ କଣ ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ ଟା ସେମିତି ରହିଯିବ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଇକ୍ୱାଲ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି, ଇକ୍ୱାଲ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି ଇଜ ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଫର ସୋସିଆଲ ମୋବିଲିଟି। ସୋ ହାଉ ଇଟ୍ ଇଜ ପସିବଲ ନା, ଇଟ୍ ଇଜ ପସିବଲ ଥ୍ରୁ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ସନ୍ସ। ସୋ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ସନ ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଆମେ ମୋବିଲିଟି ଆଣିପାରିବା ସୋସାଇଟିରେ। ତ ସେମିତି କହିଲି, ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି କନଫର୍ମିଷ୍ଟ ଆଉ ଯୋଉ ଆଉ ଡେଭିଆନ୍ସ ରେ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆନୋମି ମିନ୍ସ ନର୍ମଲେସନେସ। ତ ଯୋଉ ସୋସାଇଟିରେ ନର୍ମସ ନଥିବ, ସେ ସୋସାଇଟି କେବେ ବି ମୋବାଇଲ ହେଇପାରିବନି। ଓକେ, ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ ହେଲା। ସିମିଲାରଲି ରିବେଲିୟନ, ସୋ ରିବେଲିୟନରେ ବି ସୋସାଇଟିରେ ମୋବିଲିଟି ଆସେ, ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ମେସନ ଆସେ। କେମିତି ଏଇଟା ବୁଝିବାକୁ ଗଲେ ପୁଣି ତମମାନଙ୍କୁ ସବୁ ମନେ ପକେଇବାକୁ ପଡିବ ଯୋଉ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ କହିଥିଲି। ସୋ ଫ୍ରେଞ୍ଚ ରିଭଲ୍ୟୁସନ କାହିଁକି କୁହାଗଲା? ଇଟ୍ସ ଅ ରିବେଲ, it's a it's a rebel against the system. So जो ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସିଷ୍ଟମ ରେ ଚେଞ୍ଜ ଆସିନି, ସେଠି ମୋବିଲିଟି ଆସିବନି। ତ ଯୋଉ ଷ୍ଟେଟ ସିଷ୍ଟମ କହିଥିଲି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେଟ, ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟେଟ, ଥାର୍ଡ ଷ୍ଟେଟ, ତ ତାହେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେଟ ସବୁବେଳେ ସେମାନେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ହିଁ ରହିଥାନ୍ତେ, ଆଉ ଯୋଉ ଲୋ ଷ୍ଟେଟ ପୁଅର ସବୁବେଳେ ପୁଅର ହିଁ ରହିଥାନ୍ତେ। ସୋ ଏଟା ହାଉ ଇଟ୍ ଇଜ ପସିବଲ ହେଲା, ଇଟ୍ ଇଜ ପସିବଲ ଥ୍ରୁ ରିବେଲିୟନ। ଯଦି ରିବେଲିୟନ ହେଇନଥାନ୍ତା ତାହେଲେ ସେମିତି ହେଇନଥାନ୍ତା। ସିମିଲାରଲି ଆମେ ଯଦି କହିବା, if we talk about our freedom struggle, so freedom struggle also rebellion. ଆମେ ଯଦି ବ୍ରିଟିଶ ଅଣ୍ଡରରେ ଯଦି ରହିଥାନ୍ତେ, ଆମେ ଯଦି ରିବେଲ କରିନଥାନ୍ତେ, ତାହେଲେ ଆମ ମୋବିଲିଟି ହେଇନଥାନ୍ତା। ଆମେ ସେମିତି we are suppressed, ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଇଥାନ୍ତା ଟିକେ ନାକୁ, ବଟ୍ we have no sovereignty. ଓକେ, ତ ସଭରେନିଟି ନଥାନ୍ତା। ଗୋଟେ ଷ୍ଟେଟ ର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ କଣ? ଗୋଟେ ଷ୍ଟେଟ ର ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ ହଉଛି ସଭରେନିଟି। ସଭରେନିଟି ମିନ୍ସ ନନ୍ ଇଣ୍ଟରଫିୟରାନ୍ସ। ତ ଟେକ୍ ଦ କେସ୍ ଅଫ, ଯଦି ଆମେ ସେମିତି ବ୍ରିଟିଶ ଅଣ୍ଡରରେ ରହିଥାନ୍ତେ, ତାହେଲେ ଆମେ ଗ୍ରୋଥ ହେଇନଥାନ୍ତା, ଆମ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଇନଥାନ୍ତା। ତ ଷ୍ଟିଲ୍ ଆମ ମୋବିଲିଟି ଟା ଏତେ ଫାଷ୍ଟ ହେଇନଥାନ୍ତା, ସ୍ଲୋ ମୋବିଲିଟି ହେଇଥାନ୍ତା। ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ ଫ୍ୟାକ୍ଟର। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ରିବେଲିୟନ ଅଲସୋ ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଫର ଦିସ୍ ସୋସିଆଲ ମୋବିଲିଟି। ଓକେ, ଫାଇଟ୍, ଓକେ, ଅଧିକାର ପାଇଁ ଯୋଉ ଫାଇଟ୍ କରନ୍ତି। ସିମିଲାରଲି ଆମେ ଯୋଉ ଡିସ୍କସନ କରିଥିଲେ ଯୋଉ ଫେମିନିଷ୍ଟ ମୁଭମେଣ୍ଟ, ଏଇ ଯୋଉ ମୁଭମେଣ୍ଟ କଣ ହେଲା, ସେଇଠି ବି ମୋବିଲିଟି ହେଇଥିଲା ନା ନାଇଁ? ତ ଯୋଉ ଜେଣ୍ଡର ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ଥିଲା ବା ଷ୍ଟାଟସ ଟା ଥିଲା, ଷ୍ଟାଟସ ଅଫ ଓମେନ, ଦ୍ୟାଟ ଇଜ ଇନକ୍ରିଜ। ହ୍ୱାଇ ନା? ଇଟ୍ ଇଜ ବିକଜ ଅଫ ଫାଇଟ୍, ବିକଜ ଅଫ ରିବେଲିୟନ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ କହୁଛି, ମାନେ ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ମର୍ଟିନ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ norm is also very important. Norm is very important, or these restrictions. So ଏଇଟା ତ ମୁଁ ବହୁତ ମାନେ ଜଷ୍ଟ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇକି କହିଲି। ତ ଆହୁରି ସେମିତି ଯଦି କହିବା, ଯଦି ଆମ କନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନରେ ଆହୁରି ସବୁ ପ୍ରୋଭିଜନସ ଅଛି, ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପଢୁଥିଲେ ଜେଣ୍ଡର ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ, ମାଇନରିଟିଜ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ, ତ ପ୍ରଥମେ ତ ଆମେ କହୁଛେ we are equal social, ବଟ୍ ତା ଦେହରେ ବି ଆହୁରି କଣ ଅଛି ନା ପ୍ରୋଟେକ୍ଟିଭ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ଟର୍ମ ଟା ୟୁଜ କର, ମାନେ ମାନେ ଆଇ ମିନ୍ କ୍ଲିୟରଲି ଶୁଣନ୍ତୁ। ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ନା ଇନଇକ୍ୱାଲିଟି। ସୋ ଏଇଠି କନଫ୍ୟୁଜ ହଉଥିବେ, ସୋସାଇଟିରେ ପୁଣି ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ବି ହଉଛି, ପୁଣି ପ୍ରୋଟେକ୍ଟିଭ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ କଣ? ପ୍ରୋଟେକ୍ଟିଭ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ନା କିଛି ସେକ୍ସନ ପିପୁଲଙ୍କୁ ଅପର ମୋବିଲିଟି ପାଇଁ ବା ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ ଏନହାନ୍ସ କରିବା ପାଇଁ
ଆମେ ତାଙ୍କୁ କିଛି ରାଇଟ୍ସ ଦେଇଛୁ। So constitution is equal for all, but still there are some constitutional provisions are there. For example, provisions for means these weaker sections, women ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ହଉ, scheduled caste ହଉ, scheduled tribes ହଉ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ provisions ଅଛି। ଆ ଦ୍ୱାରା କଣ ନା they are protect ହେଇକି ରହିପାରୁଛନ୍ତି। So there are many laws are there, okay, which restrict the behavior of individual। କାହିଁକିନା restriction is very important। For examples, ଆମେ ଯଦି same example which is not written in our book, for example in corona time, in corona if there is no restriction, ଆମର ଏଇ ଯୋଉ spread ଏତେ ବଢୁଛି କଣ ପାଇଁ? It is because of our negligence। So because of fear of police or administration authority, ତ ଆମେ stay home stay safe ହଉଛେ। So it means what are restrictions? So similarly constitution also restrict some behavior। Okay, तो ସେଇଥିପାଇଁ जो norms ବା rule regulations are very important for this social mobility। So ଯୋଉଠି restrictions ନଥିବ ସେଇଠି mobility ହବନି। So restriction is important। Restrictions none in case of like in caste systems। So restriction for what? ନା restriction for equality। ତ ସେତେବେଳେ ଆମର upward ବା downward mobility ହବ। ତ ଏଇଗୁଡ଼ା ଥିଲା କଣ ନା about the factors। ତ ତା ଦେହରେ ଆଉ କିଛି ଆମେ discussion କରିବା what are the barriers of social mobility। Okay, what are the major barriers ବା ମାନେ କଣ ପ୍ରତିବନ୍ଧକ ଯୋଉଟା ମାନେ ଯୋଉଟା ମୋବିଲିଟି କରିବାକୁ ଚାନ୍ସ ଦିଏନି। ଓକେ, ତ ସେମିତିରେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ତ ଫାଷ୍ଟ ହିଁ ଆସିଯିବ ଆମର କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ। ଓକେ, ସୋ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ରେ କଣ ଦିଟା ଜିନିଷ ଏଇଠି ଆମେ କାଷ୍ଟ ବି ଆଉ କ୍ଲାସ ଦିଟାକ ଦେଖିବା ଯେ କଣ କଣ ବ୍ୟାରିୟର୍ସ ଅଛି ଏଇ ଦିଟାରେ। ଆମେ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ସ ବୁଝିଲେ ବଟ୍ ବ୍ୟାରିୟର୍ସ ବି ଅଛି। ତ ବ୍ୟାରିୟର୍ସ କଣ ନା ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଲାଇକ୍ ଇନ୍ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ଗୋଟେ ଯୋଉ ବ୍ୟାରିୟର କଣ ନା କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ରେ ମୋବିଲିଟି ଆସିବନି। ଆଉ କ୍ଲାସ ସିଷ୍ଟମ ରେ କଣ ନା କ୍ଲାସ ସିଷ୍ଟମ ରେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ। ଓକେ, ସେଇଟା କେମିତି ବ୍ୟାରିୟର ଆଣୁଛି। ଓକେ, ତ କନଫ୍ୟୁଜନ ହଉଥିବେ ମାନେ ଏଗୁଡା କେମିତି ବ୍ୟାରିୟର୍ସ। ଅବଭିୟସଲି ଇନ୍ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ଯେହେତୁ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମରେ ଅକୁପେସନ ରେଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟେଡ, ତ ଏଇଟା କଣ ନା ମୋବିଲିଟି କରିବାକୁ ଚାନ୍ସ ଦିଏନି। ଓକେ, ସୋ ଦେयर ଇଜ नो ଚାନ୍ସ ଫର ମୋବିଲିଟି ଇନ୍ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ୍ସ। Okay, so there is aspiration is there, okay, but still the rate of mobility is very low। But in class system how industrialization ଗୋଟେ ମାନେ barrier। କାହିଁକିନା industrialization ମୁଁ କଣ କହିଲି, ମୁଁ ଯେମିତି କହିଥିଲି ଗୋଟେ ability talent, so that is also a factor behind social mobility। ତ ମତେ ମୁଁ ଯେମିତି ଆହୁରି କହିଥିଲି ଲାଇଫ ଚାନ୍ସେସ୍, ତ ଯାହାକୁ ଅଧିକା ଚାନ୍ସେସ୍ ଥିବ ସେମାନେ ହିଁ ଉପରକୁ ଯାଇପାରିବେ। ତ ଏଇଠି କଣ ନା ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ ଦ୍ୱାରା ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହଉଛି ବଟ୍ ଇନଇକ୍ୱାଲିଟି ହଉଛି। କ୍ଲାସ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ କଣ ପାଇଁ ହେଇଥିଲା ନା ବିକଜ ଅଫ ଦିସ୍। ସୋ ଇନଇକ୍ୱାଲିଟି ଆସୁଛି। ଇନଇକ୍ୱାଲିଟି କେମିତି, ଯେମିତି କହିଲି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ପାଇଁ ସ୍କିଲ୍ ଦରକାର, ମୋର ସ୍କିଲ୍ ପିପୁଲ ଆର୍ ରିକ୍ୱାର୍ଡ ଫର ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ। ଓକେ, ସୋ ଲେସ୍ ପିପୁଲ ଦରକାର ପଡେ ଲେବର ପାଇଁ। କାହିଁକି ନା ବିକଜ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ ଇଜ ଏ ମେସିନାଇଜେସନ। ସୋ ସେଇଠି ସ୍କିଲ୍ ପର୍ସନ୍ସ ଲାଇକ୍ ପ୍ରଫେସନାଲ୍ସ ହଉ, ତ ସେମାନଙ୍କର ବେଶୀ ଦରକାର ପଡେ। ତ ସେମାନେ କଣ ନା ତାମାନେ ସେମାନେ କେମିତି ସ୍କିଲ୍ ସେମାନେ କାହିଁକି ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ୍ ଇନକ୍ରିଜ ହଉଛି ନା ସେମାନେ ସେ ଚାନ୍ସେସ୍ ପାଇଛନ୍ତି। ସେ ରିଚ୍ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରୁ ଆସିଛନ୍ତି ବା ତାଙ୍କ ଇକୋନୋମିକ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଭଲ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସେମାନେ ହେଇଯାଉଛନ୍ତି। ବଟ୍ ଦୋଜ୍ ହୁ ଆର୍ ଲେବରର୍ସ, ସୋ ଦୋଜ୍ ହୁ ଆର୍ ଲେବରର୍ସ ସେମାନେ କଣ ସପ୍ରେସ୍ ହେଇକି ରହୁଛନ୍ତି। ମୁଁ ଯେମିତି ଆହୁରି ଗୋଟେ ତା ଦେହରେ ଆଡ୍ କରିଥିଲି ଯୋଉ ମୁଁ କହିଥିଲି ସେମିତି ହାଉ ଦେ ଆର୍ ଆଲିଏନେଟେଡ୍, ହାଉ ଦେ ଆର୍ ସଫର୍ଡ, ହାଉ ଦେ ଆର୍ ଏକ୍ସପ୍ଲୋଇଟେଡ୍ ବାଇ ଦିସ୍ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ୍ସ। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସେମାନେ ସପ୍ରେସ୍ ହେଇକି ରହୁଥିଲେ ଆଉ ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସଟା ସେମିତି ଇନକ୍ରିଜ ହେଇପାରୁନଥିଲା। ତ ଆମେ ଯଦି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଇଣ୍ଡିଆନ କଣ୍ଟେକ୍ସଟରେ ଦେଖିବା ତ ଗୋଟେ ମିଡିଲ କ୍ଲାସ କାହିଁ କହୁଛୁ, ସେ ରିଚ୍ ଆଉ ପୁଅର ମଝିରେ, ତ ଇଜ ଅଲୱେଜ ଫର ଷ୍ଟ୍ରଗଲିଂ ଫର ଏନହାନ୍ସ ଦେୟାର ଷ୍ଟାଟସ୍ and still struggling for survival। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଏଇ ଯୋଉ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଆଲାଇଜେସନ, ସୋ ଏଇଟା ଦିଟା ମେଜର ବ୍ୟାରିୟର୍ସ ଯୋଉଟା କାଷ୍ଟ ମାନେ ମୋବିଲିଟି ଆଣିବାରେ, ସୋସିଆଲ ମୋବିଲିଟି ଆଣିବାରେ।
तो ये दीटा सबुबले कौन ना डाउनवर्ड मोबाइल करे, डाउनवर्ड मोबिलिटी करे, अपवर्ड मोबिलिटी करे नहीं. Okay, so these are the barriers. So now we cover three units. First is about what is social mobility, then types. So social mobility, mobility means movement of status in the social structure. Types are based based on direction, based on speed. Then ଆମେ जो पढ़ले sponsored contest, तापरे ଆଉ जो absolute ଆଉ relative, ଆଉ then based on stratification. Okay. Then in second unit we discuss about these factors. Okay. So factors behind social change. So factors में बहुत सारा कथा discussion कर ले. Okay. जेमती demographic factors हो, ability, talent हो. Okay. तो एगुड़ा सब topics discussion कर ले. Then third unit is जो third unit ଅଛି ସେଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ନା third unit is about that consequences of social stratification. So consequences କ'ଣ ହେଉଛି ना social mobility ରେ two type of consequences, ଗୋଟେ positive ବି ଗୋଟେ negative. Positive କ'ଣ ନା when there is upward mobility. Okay, ଯେତେବେଳେ upward mobility ହୁଏ ସେତେବେଳେ ଆମେ ତାକୁ positively ନେବା. when downward mobility ହବ ତ ସେଇଟା ହେଇଯିବ ତାର negative consequences. ତ ज्यादातर ଆମେ ଯଦି ଦେଖିବା, ଆମେ ଯଦି social mobility ଦେଖିବା ତ social mobility ରେ ଯୋଉ consequences କ'ଣ ନା ମାନେ ଏଇଟା କ'ଣ ନା it's not bring more change, rapid change ଆଣେନି social mobility ରେ. The rate and pace of change is very slow. ମୁଁ ଯେମିତି sanskritization ରେ କହିଲି, sanskritization ମାନେ ଏତେ easy ନୁହଁ कि जल्दी जल्दी there is a change in the status and position of women. तो very slow process. तो similarly social mobility जो होଉଛି mobility ପାଇଁ ତ change होଉଛି but very slow process. ତ ସେଇଟା ଗୋଟେ consequences ଆସୁଛି. ତାପରେ ଆହୁରି ଯଦି ଆମେ जो टाइम नहीं मिसेकी ମୁଁ କହୁଛି ସେଇଟା ଦିଟା ଯାକ ମିଶେଇକି. ତ social mobility consequences and social change. So social mobility, the rate and pace of change is maybe slow, but society is moving. Static society और dynamic society. Static society କ'ଣ ନା ଯୋଉଟା static ହେଇକି ଥାଏ, ମାନେ changes ଆସେନି ଏତେ ଏତେ ଜଲ୍ଦି ଆସେନି. but dynamic କ'ଣ ନା ଯୋଉଟା rapid changes ଆସିଯାଏ. ତ social mobility ଦ୍ୱାରା society ରେ ବି ସେମିତି changes ଆସୁଛି. Okay, mobility ହେବାରୁ change ଆସୁଛି ନା. ଯଦି mobility ହେଇନଥାନ୍ତା change ଆସିନଥାନ୍ତା, movement ହେଇନଥାନ୍ତା. ଯଦି ମୁଁ ଯେମିତି କହିଲି ଯେମିତି ମୁଁ କହିଥିଲି ଆମର ଯେମିତି economic development different models ଅଛି. Okay, capitalistic model, socialistic model, Gandhian model. So it different countries depend on develop କାହିଁକି ନା because of their model. ତ ଗୋଟେ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଆମେ socialism କହୁଛେ, ତା ସାଙ୍ଗରେ ଆମେ ପୁଣି social mobility ବି କହୁଛେ. ତ mobility ନହେଲେ ଗୋଟେ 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 society ବା ଗୋଟେ country development ହବନି. Okay, take the case of socialistic countries and other countries. So in social countries like ଧର ଯୋଉ ଥିଲା ଆଗରୁ ଏବେ ନାହିଁ, କ୍ୟୁବା ହଉ, USSR ହଉ ବା ଚାଇନା ହଉ, ତ ଯଦି ଆମେ ସବୁ ଯଦି ଇକ୍ୱାଲିଟି କରିଦବା ତାହେଲେ ଚେଞ୍ଜେସ୍ ଆସିବନି. ଓକେ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ୍ ସେମ୍ ହିଁ ରହିବ. ସୋ ଟୁ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ ଦ ଷ୍ଟାଟସ୍, ଟୁ ଚେଞ୍ଜ ଦ ଷ୍ଟାଟସ୍, ଆମକୁ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନା ମୋବିଲିଟି ଦରକାର, ମୁଭମେଣ୍ଟ ଦରକାର. ଓକେ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଆମକୁ କ'ଣ ନା ଗୋଟେ ସୋସାଇଟିର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ହେଲେ ଆମ ମୋବିଲିଟିଟା ନିହାତି ଦରକାର. ତ ଆମେ ଯଦି ସୋସିଆଲ ଚେଞ୍ଜ ଆଉ ମୋବିଲିଟି, ତ ଏଇଠି ବି ଦେଖନ୍ତୁ ଆହୁରି ଗୋଟେ ଟର୍ମସ୍ ୟୁଜ୍ ହେଇଯାଉଛି, ସୋସିଆଲ ଚେଞ୍ଜ. ଚେଞ୍ଜ ତ ଆମେ ଜାଣିଛେ, ଚେଞ୍ଜ ମାନେ ହେଉଛି ମାନେ କିଛି ଗୋଟେ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବା, ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆସିବା, ମଡିଫିକେସନ ହଉ ବା କିଛି ହଉ, ତାକୁ ଆମେ କହୁଛେ. ସୋ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ସୋସିଆଲ ଚେଞ୍ଜ ୱାର୍ଡଟା ୟୁଜ୍ କରିଦଉଛେ, ସୋସିଆଲ ଚେଞ୍ଜ, ତ ସେତେବେଳେ ଇଟ୍ସ କ୍ଲିୟରଲି ଅବାଉଟ୍ ଦ ଚେଞ୍ଜ ଇନ୍ ଦ ସୋସାଇଟି. ଓକେ, ତ ଏଇଠି ଯୋଉ ଲାଷ୍ଟ ୟୁନିଟ୍ ରହିଲା ତାର କ'ଣ ନା ହାଉ ସୋସିଆଲ ଚେଞ୍ଜ ବ୍ରିଙ୍ଗ ମୋବିଲିଟି ଇନ୍ ଦ ସୋସାଇଟି and how social mobility bring changes in the society. So both are interrelated. So जो पर्यंत mobility हबनी society changes आसीबनी, ଆଉ जो पर्यंत social change हबनी से पर्यंत mobility आसीबनी. So दीटा जाक interrelated. ମୁଁ ଆଉ ଟିକେ ଅଲଗା ଟର୍ମସ୍ ମୁଁ କହିଦଉଛି. ଫର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ସ, ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରିର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ପାଇଁ କ'ଣ ଦରକାର? ଅବଭିୟସଲି ଫର୍ଷ୍ଟ ହେଉଛି we have to increase our GDP, gross domestic product. ତ ତା ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଜାଣିବା ଯେ ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରି ଡେଭଲପ ହଉଛି ବା ସେଇ କଣ୍ଟ୍ରିର ବା ସୋସାଇଟିର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହଉଛି.
बा आमे कहि परिबा को स्टेट आई मीन तांकर स्टेटस इंक्रीज अछि कारण हमर रीजनल डिफरेंसेस अछि सम स्टेट्स आर मींस प्रॉस्पेरस एंड सम आर पुअर तो आ सहित सोशल चेंज और स्ट्रेटेजी ए जो आई मीन आ लिंक करिवार रीजन होची कोन ना फॉर एग्जांपल गोटे जेମିତି कहली इकोनॉमिक स्टेटस सो आम इकोनॉमी द्वारा ही आम जानूचे गोटे सोसाइटी रो मोबिलिटी होची बा मूवमेंट होची बा डेवलपमेंट होची सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल डेवलपमेंट होची ता संगे आउरी भी गोटे टर्म्स अछि फॉर एग्जांपल हमर जेମିତି इकोनॉमिक टर्म्स रे अछि हमर सेମିତି अछि हमर जेମିତି इकोनॉमिक इंडेक्स अछि तो सेମିତି आ गोटे अछि कोन ह्यूमन इंडेक्स अछि ओके सो ह्यूमन इंडेक्स कोन ना ह्यूमन इंडेक्स रे हम जानिबा जे गोटे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग गोटे लोकर ताको एचडीआई कुआ जाय ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स खाली हम जे इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर देले जे गोटे सोसाइटी चेंज हे जीवो दैट इज नो ता सहित हमको देखिया पड़ियो एटलीस्ट अलगा जिंस कोन तो आदि तीनटा जिंस अछि जो हम इंडेक्स कहू इंडेक्स माने कोन इट्स अ मेजरमेंट ऑफ डेवलपमेंट जेमिति फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जेमिति जीडीपी रहला ओके सपोज हमें नेशनल इनकम हो बा जीडीपी रो हमें जानि दउछि जे हमर जीडीपी ग्रोथ केते ओके अपवर्ड होछि ना डाउनवर्ड होछि सो सिमिलरली ता संगे अलगा कोन आमे तो जेहेतु मु कहली सोशल तो सोशल कहले नॉट ओनली इकोनॉमी सोशल वी हैव टू थिंक अबाउट अदर इंस्टीट्यूशंस सो सिमिलरली ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स तीनटा अछि तो सेटा होछि कोन गोटे होछि हेल्थ एजुकेशन और लाइफ एक्सपेक्टेंसी ए तीनटा एई तीनटा भी मैटर करे गोटे सोसाइटी रो डेवलपमेंट पाई बा मोबिलिटी पाई सो हेल्थ इज वेरी इंपोर्टेंट गोटे हेल्थी सोसाइटी डेवलप हे पारिबो गोटे इट मे बी एप्लीकेबल फॉर इट एप्लीकेबल फॉर इंडिविजुअल एंड सोशल जदि आमे देखिबा रिसेंट पैंडेमिक कोरोना पैंडेमिक सो जे डेवलप्ड कंट्री ओके बट इतने डेवलप है कि भी ही इज नॉट एबल टू कंट्रोल कोरोना ओके सो हेल्थ इज वेरी इंपोर्टेंट गोटे हेल्थी सोसाइटी डेवलप करि पारिबो हेल्थ नेक्स्ट इज एजुकेशन सो मु जेमिति कहथिली एजुकेशन भी इज ए मेजर फैक्टर बिहाइंड दिस सोशल मोबिलिटी सो एबिलिटी स्किल टैलेंट एटा कोन दिस आर द पार्ट ऑफ एजुकेशन सो बिकॉज ऑफ एजुकेशन ही आमे हम लाइफ रे चेंजेस आनी परछे तो जदि एजुकेशन न थांदे वी आर नॉट अवेयर आमे अवेयर ही पार न थांदे एजुकेटेड ही पार न थांदे ओके हमर जो स्टेटस एवरी स्टेटस ऑफ वुमेन हो कि कास्ट सिस्टम हो हमें जान न थांदे सिमिलरली हमें जदि एजुकेटेड ही न थांदे वी आर नॉट अवेयर अबाउट आवर राइट्स आवर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स ओके सो हमर जो 6 फंडामेंटल राइट्स अछि हमें से राइट्स विषय जानि पार न थांदे सो सेटा हाउ इट इज पॉसिबल इट इज बिकॉज ऑफ एजुकेशन आ गोटे सोसाइटी रो डेवलपमेंट पाई बा मोबिलिटी पाई education is most important so who will occupy that higher position those who are educated highly educated so गोटे educated जेमती गोटे सुस्थ समाज गोटे दरकार सोसाइटी पे सिमिलरली सेमिति एजुकेटेड भी हेबा दरकार तो एटा हला दीटा गोटे होची हेल्थ एजुकेशन आ गोटे लाइफ एक्सपेक्टेंसी दैट इज आल्सो इंपोर्टेंट सो लाइफ एक्सपेक्टेंसी मींस हमर एक्सपेक्टेंसी केते हाउ मच ईयर वी लिव तो हम केते वर्ष पहुंची परछे तो सेटा मैटर करे आमे जदी इकोनॉमी इंक्रीज करूचे हम मोबिलिटी पे हमर स्टेटस रे इनकम इंक्रीज हे गला सपोज हमर क्लास रे चेंजेस आसी गला क्लास मोबिलिटी हे गला हमें सपोज मिडिल क्लास रु हाई क्लास को पळेलु बट हाई क्लास को जाके जदी हमें जदी हम एक्सपेक्टेंसी कम थिवो देन मोबिलिटी रे माने नै तो एठी आउ जने सोशियोलॉजिस्ट वेवलेन से कहितले कॉन्स्पिशियस कंजप्शंस बट प्रीवियस क्लासेस रे भी कहितली ना कॉन्स्पिशियस कंजप्शन मींस ना अननेसेसरी वेस्टेज ऑफ वेल्थ तो ता द्वारा कोन ना हम जो मोबिलिटी है जो अपर मोबिलिटी है सेटा डाउनवर्ड है जो तो आ से तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी लिंक कोन तो हमको बेसी वर्ष बंचिले ही हमें से मोबिलिटी को हमें आई मीन गोटे सोसाइटी गोटे डेवलप हे परियो आगु जाय परियो बोथ इंडिविजुअल एंड सोशली सो एटा होची एचटीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स सो एटा कोन पे दरकार सिमिलरली और भी इंडेक्स कोटे होची वुमेन जीडीआई ओके जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स तो आमे जेमिति प्रीवियस क्लासेस में हमें जेंडर डिस्क्रिमिनेशन काहे पढुथिले तो माने से टॉपिक रम आसी तो कोन लिंक सोशल मोबिलिटी रो तो गोटे सोसाइटी डेवलपमेंट पे डेवलपमेंट वुमेन भी दरकार तो सेटा पॉसिबल केमिति गोटे वुमेन मानकर डेवलपमेंट ले एम्पावर हेले ही हो
तो ସେଇଠି ଜେଣ୍ଡର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଇଣ୍ଡେକ୍ସ କ'ଣ ନା ଆଟଲିଷ୍ଟ ଜେଣ୍ଡର ମାନେ କ'ଣ ସୋସିଓ ଇକୋନୋମିକ କହିଥିଲି ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଓମେନ୍ ମାନଙ୍କର ଷ୍ଟାଟସ୍ କେତେ ଇନକ୍ରିଜ ହେଇଛି, how they are economically, socially, politically empowered. So that is also very important for the growth and development of a society. So ସେଥିପାଇଁ not only economic indicator but also these other factors also very important for the development of a society. So ସେଇଥିରୁ ହିଁ ଆମେ ମାନେ measure କରିପାରିବା ଯେ ଗୋଟେ society ର mobility କେମିତି ହଉଛି ବା ଗୋଟେ individual ର development କେମିତି ହଉଛି। ତ ଏଇଟା ହଉଛି। So this is all about our social mobility. So we had already completed our 7 blocks. So next tomorrow I will start again. I will repeat that first unit. So we discuss about many things. I hope you enjoy my class. So we discuss about stratifications, the forms of stratifications, then gender discrimination, what is ethnicity, minorities, who are the minorities, what are the problems. Then we discuss about our last chapter, last block about social mobility. So we discuss about social mobility, then forms, then we discuss other things related to social mobility, and finally we discuss about social change and mobility. So social mobility रे एति खाली कहबी mobility is कौन ना movement. So movement is always is there in society. So static हो कि dynamic हो, movement is always there. So social mobility means कौन कहली when there is a positional change or structural change हो तो society रे भी सेमिति सब institution हो economic, social, religious, political जहाँ भी हो always there is change. तो social change ना होले mobility आसीबनी आ mobility आसले ही society रे changes आसुची. So with these words I conclude my this 8 block. So if you have any doubt then please ask. ଯଦି କିଛି doubt ଥିବ ପଚାର। Learners କିଛି doubt ଅଛି? ହଁ ହ୍ୟାଲୋ। ନାଇଁ ସାର୍ କାଲି ପଢିଲେ ଡାଉଟ୍ ପଚାର। ହଁ ନା ମୁଁ ତ କହିଥିଲି ମୁଁ ତ ଆଗରୁ ବି ନୋଟ୍ ପଠେଇ ଦେଇଥିଲି ସୋସିଆଲ ମୋବିଲିଟିର ଯେ ଆଟଲିଷ୍ଟ ପଢିକି ଟିକେ ଆସିଲେ ଆଟଲିଷ୍ଟ ଜାଣିପାରିବ। ତ ମୁଁ ଅଦର୍ସର ବି ନୋଟ୍ ସବୁ ସେଣ୍ଡ କରିଦେବି। ଓକେ ତ ଏଇଟା ସିମ୍ପଲି ତ ଆଜ୍ଞା ଜଷ୍ଟ ତ ମୋଷ୍ଟ ମୁଁ ତମ ନୋଟ୍ସ ବି ମୁଁ ଗ୍ରୁପରେ ସେଣ୍ଡ କରିଦେବି। ଓକେ ତ ଆଜ୍ଞା ଟୁମୋର ଇଜ ମାଇ ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ୍। ଓକେ ତ ତ ଯାହା ବି ଆଜ୍ଞା ଡାଉଟ୍ ଥିବ ଟୋଟାଲ 8ଟା ବ୍ଲକର ତ ମତେ ଖାଲି ପଚାରିଦବ ହେଲା କି। ତ ସେୟା ଆଜ୍ଞା ତ again I will repeat that sociology is a very conceptual subject. ତା କନସେପ୍ଟକୁ ବହୁତ କ୍ଲିୟରଲି ଟିକେ ସମସ୍ତେ ପଢିବାକୁ ପଡିବ କାହିଁକିନା କନସେପ୍ଟ କ୍ଲିୟର ନହେଲେ ବୁଝି ହବନି। ତ ସେଥିପାଇଁ କନସେପ୍ଟ ପ୍ଲସ୍ ଥିଓରି ସେଇଥିପାଇଁ ତ ମୁଁ ସବୁବେଳେ ମଝିରେ ମଝିରେ ସବୁ ଥିଓରିଜ ଦଉଛି। ଓକେ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ହେଲ୍ପ ଫର୍ ୟୁ ଆଣ୍ଡ ଅଲସୋ ଗିଭିଂ ସମ୍ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ସ ଇଜି ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ସ ଯୋଉଟା ତମେ ଇଜିଲି ବୁଝିପାରିବ ସବୁ ହେଲା। ତ ଆଉ କାହାର କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି? ସାର୍ ବ୍ରୋ ହ୍ୟାଲୋ ହ୍ୟାଲୋ is it audible? ସାର୍ ଆହୁରି ଟାଇମ୍ ଅଛି ତ ଟିକେ ରିଭାଇଜ୍ କରିଦଉନାହାନ୍ତି ଏ ବ୍ଲଗଟା। ଏଇ ବ୍ଲକଟା ତ ଆଜ୍ଞା ହଉ ହଉ ତ ଏଇ ବ୍ଲକଟା କଣ ଥିଲା ନା ସୋସିଆଲ ମୋବିଲିଟି। ଓକେ ସୋ ମେନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଯେମିତି କହିଲି ଷ୍ଟ୍ରାଟିଫିକେସନ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପାର୍ଟ ଇଜ ମୋବିଲିଟି ମୁଭମେଣ୍ଟ କାହିଁକିନା ମୁଭମେଣ୍ଟ ନହେଲେ ଷ୍ଟ୍ରାଟିଫିକେସନ ହବନି। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ମୋବିଲିଟିରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ କଲେ ହ୍ୱାଟ ଇଜ ମୋବିଲିଟି। ତ ସିମ୍ପଲରେ ମୋବିଲିଟି ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ନା ଇଟ୍ ଇଜ ନଟ୍ means demographic mobility. Okay
it is all about, it is what na social mobility means structural mobility বা status ରେ ଯେତେବେଳେ change ଆସେ ସେଟାକୁ mobility କୁହାଯାଏ। ତ ଆମେ ଯେମିତି ତା ଦେହରେ ଆମେ types discussion କଲେ different types ଯୋଉ କଲେ and direction ଅନୁସାରେ କେମିତି direction ରେ ଯାଏ horizontal vertical ରେ ଯାଏ then ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି speed ରେ ଓକେ ତ ସ୍ପିଡ ଅନୁସାରେ କେମିତି ନା ଇଣ୍ଟରଜେନେରେସନାଲ ଆଉ ଇଣ୍ଟରଜେନେରେସନାଲ ସୋ ଏଇ ଯୋଉ ସ୍ପିଡ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରେ କଲଚରଟା ଓକେ ସୋ ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ କଲଚର ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଦ ସୋସିଆଲ ଏନଭାୟରନମେଣ୍ଟ ସୋ ଦେयर ଇଜ ମାନେ ମୋବିଲିଟି ସେଇଠି ହୁଏ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଏଇଟା ଜେନେରେସନ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଯେ ଆଟଲିଷ୍ଟ ମାନେ କୋଉ ଜେନେରେସନ କେତେ ଆଡଭାନ୍ସ ତ ସେଇ ଅନୁସାରେ ମୋବିଲିଟିଟା ହେଇଥାଏ ଅପୱାର୍ଡ ହେଇଥାଏ ବା ଡାଉନୱାର୍ଡ ହେଇଥାଏ इन इंडिविजुअल केस रे जो कहली इंट्रा सो एटा कौन इट इज नॉट अबाउट कल्चर इट इज अबाउट टैलेंट और एबिलिटी सो सेही अनुसार कौन ना टैलेंट एबिलिटी अनुसार भी गोटे इंडिविजुअल ता गोटे जेनेरेशन रे से तार स्टेटस चेंज कर पारता है ओके इट्स मे थ्रू एबिलिटी माने इंक्रीज भी हे पारिबो डिक्रीज भी हे पारिबो व्हाई ना बिकॉज गोटे स्टेटस रे गोटे रोल थाए आ से रोल को सब प्ले करिया पड़ियो ଆଉ ଯଦି ସେ ଷ୍ଟାଟସ ର ରୋଲ ପ୍ଲେ ନ କଲ ତାହେଲେ ୟୁ ଡିକ୍ରିଜ ୟର ଷ୍ଟାଟସ ଯେମିତି ମୁଁ ଷ୍ଟ୍ରାଟିଫିକେସନ ରେ ବର୍ଣ୍ଣ ସିଷ୍ଟମ ର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଇଥିଲି ଯେ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ଇଜ ଫିକ୍ସଡ ଓକେ ସୋ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ଫିକ୍ସ ସେଇଠି ଚେଞ୍ଜେସ ହେଇପାରୁନଥିଲା ବଟ୍ ଇନ୍ ବର୍ଣ୍ଣ ସିଷ୍ଟମ ଦେयर ଇଜ ଚେଞ୍ଜ ବିକଜ ଇଟ୍ ଇଜ ବେସ୍ଡ ଅନ୍ achievement ଅନୁସାରେ ଚେଞ୍ଜେସ ହେଇପାରୁଥିଲା ତ ଇଫ ଏ ହାୟର କାଷ୍ଟ ଇଫ ଏ ବ୍ରାହ୍ମଣ କ୍ଷତ୍ରିୟ ସେ ଯଦି ତାର ନିଜ ଅକୁପେସନ କୁ ଯଦି ମାନେ ଯଦି ମେଣ୍ଟେନ ନ କରିପାରିଲା ଷ୍ଟାଟସ ଟାକୁ ତାହେଲେ ଅବଭିୟସଲି ତା ଷ୍ଟାଟସ ଟା କଣ ଆମର ଯୋଉ ସୋସିଆଲ ହାୟରାର୍କି ଅଛି ତ ସେଇଠି ତାର କମିଯିବ ଡାଉନୱାର୍ଡ ମୋବିଲିଟି ହେଇଯିବ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସବୁବେଳେ କଣ ଷ୍ଟାଟସ ଟାକୁ ପ୍ରିଜର୍ଭ କରିକି ରଖିବାକୁ ପଡିବ ଆଉ ସେଇ ରୋଲ ଟା ପ୍ଲେ କରିବାକୁ ପଡିବ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଇଣ୍ଟର ଜେନେରେସନ ମୋବିଲିଟି କଣ ଇଟ୍ ଇଜ ଆବାଉଟ ଆବିଲିଟି ସୋ ଆବିଲିଟି ଅନୁସାରେ ଆମେ ଆମର ଷ୍ଟାଟସ ଟାକୁ ମେଣ୍ଟେନ କରୁ ତାପରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ କଲେ ସବୁ ସ୍ପନ୍ସର ମୋବିଲିଟି କଣ୍ଟେଷ୍ଟ ମୋବିଲିଟି ସ୍ପନ୍ସର ମୋବିଲିଟିରେ କଣ ନା ଯେମିତି ଆଗକୁ ମାନେ ଗୋଟେ ୱିକର ସେକ୍ସନ ହଉ ବା ଯାହାକୁ ହଉ ତାକୁ ପ୍ରମୋଟ କରିବା ପାଇଁ ସେଇ ମୋବିଲିଟି ଟାକୁ କୁହାଯାଏ ମାନେ ତାଙ୍କୁ ପୁଶ ଅପ୍ କରାଯାଏ ତ ସେଇଟା ହଉଛି ସେ ମୋବିଲିଟି ଆମେ ଯଦି ସିମ୍ପଲି ଯଦି ଆମେ ଯଦି ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ ମୋବିଲିଟି ଅନୁସାରେ ଦେଖିବା ଯଦି ମାଇଗ୍ରେସନ ଦେଖିବା ସୋ ମାଇଗ୍ରେସନରେ ମୁଁ ଯେମିତି ପ୍ରିଭିୟସ କ୍ଲାसेସରେ କହିଥିଲି ଯେ ମାଇଗ୍ରେସନ ର ଦିଟା ଫ୍ୟାକ୍ଟର ହଉଛି ଗୋଟେ ପୁଶ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଆଉ ଗୋଟେ ପୁଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ପୁଶ ଫ୍ୟାକ୍ଟର କଣ ଯୋଉଟା ଆଇ ମିନ୍ ଫୋର୍ସଫୁଲି ମାନେ ମାଇଗ୍ରେଟ କରିବାକୁ ବାଧ୍ୟ କରେ ଓକେ ଟେକ୍ ଦ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଅଫ ରିସେଣ୍ଟ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ସପୋଜ ଏବେ ଯୋଉ ଆସୁଛନ୍ତି ସବୁ ଆଇ ମିନ୍ ମାଇଗ୍ରାଣ୍ଟ ୱାର୍କର୍ସ ସୋ ଦେ ଆର୍ ଫୋର୍ସଡ ସେମାନେ କାହିଁକି ନା ରିଟର୍ନ କରୁଛନ୍ତି ଫୋର୍ସ ହଉଛନ୍ତି ବିକଜ ଅଫ ଦ ସିଚୁଏସନ ତ ସେଇଟା ହେଲା ଫୋର୍ସ ଆଉ ଗୋଟେ ପୁଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଯୋଉଟା ଆଟ୍ରାକ୍ଟ କରେ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସ୍ପନ୍ସର ମିନ୍ସ ହ୍ୱାଟ ନା ଆମେ ତାଙ୍କୁ ପୁsh କରୁଛି ଯେ ଦ୍ୟାଟ ଦ ୱିକର ସେକ୍ସନ ପିପଲ ଅର ଦୋଜ ହୁ ଆର୍ ଲାଇକ ଓମେନ ହୁଅନ୍ତୁ କି ସପୋଜ ୱିକର ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଟସ କଣ ନା କଣ୍ଟେଷ୍ଟ ହଉଛି ଆଟ୍ରାକ୍ସନ ସପୋଜ so to achieve high position ତ ଆମେ କଣ ତ ସେଇଠି କଣ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ହଉ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ର ମୋବିଲିଟି କେମିତି ହବ ଗୋଟେ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ମୋବିଲିଟି କେମିତି ଇଟ୍ ଇଜ ବିକଜ ଅଫ contest so it in migration push factor pull factor same thing in social it is ସାର୍ ଭଏସ ଆସୁନି huh ଭଏସ ଆସୁନି it's audible ହଁ ସାର୍ ଆସିଲା ହଁ ତ ସେଇଆ ତ ଏଇଟା ହଉଛି ଟାଇପ୍ସ ଅଫ ମୋବିଲିଟି ତାପରେ ଆହୁରି ଯୋଉ ମୋବିଲିଟି କହିଲି ଟ୍ରାଡିସନାଲ ମୋବିଲିଟି ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଲାଇକ କାଷ୍ଟ ସିଷ୍ଟମ ଆଉ କ୍ଲାସ ସିଷ୍ଟମ ସୋ ଇଏ ବି ଏଇଟା ହଉଛି ଇଟ୍ ଇଜ ବେସ୍ଡ ଅନ୍ ସ୍ଟ୍ରାଟିଫିକେସନ ସୋ ସ୍ଟ୍ରାଟିଫିକେସନ ଅନ୍ ଦ ବେସ୍ ରେ ଏଇ ଦିଟା ହେଲା ତ these are the types ତାପରେ then we discuss about the next unit କଣ ନା factors discussion କରିଦେବା what are the major factors behind social mobility and then what are the consequences of social mobility or barriers भी हम discussion करछे and finally we discuss about social mobility and that social change okay how social change brings mobility in the caste structure class class structure or in gender and how because of this mobility there is change in the society okay so both are related okay
So any other doubt? ଆଉ କିଛି doubt ଅଛି କାହାର? ସାର୍ କାଲି ଟିକେ ପଢିବାକୁ କହିଲେ ଯାଇକି ଆପଣ Yes, ମୁଁ ଯୋଉ notes ପଢିଛି ସେଟା ପଢି ଦିଅ। ସେଟା ପଢିକି ଯାହା doubt ଥିବ ମାନେ I mean ଯେତେଟା ବି 8ଟା block ର ଅଛି ତ କାଲି ମୁଁ doubt clear କରିଦେବି ସବୁ। Thank you very much, sir. ଆଜ୍ଞା Yes sir. Thank you, Manas, sir. So thank you all the learners. So I hope you enjoy the class. I mean, really, Manas sir is teaching ସାର୍ excellent. Like, go. ସାର୍ ଏଇ ଯୋଉ ଆଜି ଯୋଉ କ୍ଲାସଟା ପଛପଟେ ହେଇନି ମ୍ୟାଡ଼ାମ କୁଆଡ଼େ ଯୋଉ ଡେଟ୍ ପଳେଇଲା ବୋଧେ ହେଇନି ଆପଣଙ୍କୁ ବି ଫୋନ୍ ଲଗେଇଲେ ଲାଗିଲା हाँ मते से कहले तापर मैडम तो कटि गला आई मीन मु तापर आउ कोन 10-15 मिनिट खंड थिला से आई हैड नॉट टॉक टू मैम ओके आउ थरे केतो तो मैडम कहबे केतो कर देबे ठीक अछि जहाँ टी लेफ्ट आउट छो बाकी पढ़ी देबो ओके आଜ୍ଞା थैंक यू मानस सर टुमारो यू विल Yes sir. जॉइन Thanks. फॉर द मीन लास्ट क्लास सो सर Yes sir. टुमारो ब्लॉक 1 you will discuss and whatever the doubts you sir will clarify okay so you will join tomorrow at 5 p.m. again thank you sir Thanks.